Apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangtadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Nagluto ka iti pangaldawan bakit? Saan pa'y? Diyak mati na sango. Adda nga mintiin download ko a drama lakay. Ay no, gimatang kagayam iti baro a cellphone mo. Tapno damo pagbuya Apay nga cellphone pa'y lang ti ginatang mo. Gimatang ka kumamot na iti para kanya. 5 atawanan ti cellphone ko. Kita am ti screen na, nabutakan. Ay katsukat ang mga minan Gumatang aktumot Gumatang ka lang Awan ti parikot no may papan iti day tabanag. Sigurado ka? Di ka gungat? Iti may sa kondisyon. Sikat ti agluto ita. Oo, sige. Siya akong nagluto iti pangaldawan tayo. Basta gumatang akmat iti touch screen na cellphone ko Wun. Inayadamanan Ang mga no adamat nag-akaldero dita kat nakaturog ti anak mo. Mare, nakita ka nagpasentro nila kay mo Napanggimatang iti cellphone na, Mare. Anya? Apalan na nga minti ka barbaro a cellphone ko, Mare. Iso gumatang mat. Ay, nawaw! Iso pa'y gastos na day Mare. Apay agimatang no mabalin pa mo ti cellphone na. Di bali tamausar na mat, Mare. Ay, sa bagay pimudot sa mo tintay kapita, Mare. Kapita pa'y, sakbay nga agawid ka. Inton maminsan langan, Mare. Dagasag pa'y ngamin ni Pia iti ayanda nanang. Amangan ko nak numarabyan kami. Nga si diglaang mo't ti balay da nanang mo, Mare. Dagasam ni Pia, wano adaman ti pampanunutom abuyaam, Mare. Sige man langan. Makikapi ako tapno awan mati maibagbagang, Mare. Talaga sa anak makapagrason no sikat ti kasangsangok, Mare. Kita man tabaro a cellphone mo lakay. Ay, di mo pakibibiyangan day tabakit. Kita laeng mo. Saan nga ron amabalin? Saan pa'y full charge? Ay nawaw. Imot. Agsakdo ka kiti ti pagdigos ni Pia. Sikamot awan mat ar-aramidom. Orayak nga ron full charge si cellphone ko. Ay nawaw. Mabalin mat apanawang biit. Sana masapula bambantayam dayta. Kasano no mapukaw? Ay, jak amukan ka punsyan. Kasano ko maamapukaw kat datdatayo laang matyadda dito'y balay. Tumakder ka kit di tataag-sakdo ka iti pagdigos ti anak mo. May salaang ti saok kunak na Walan Maparan, bakit? Mabisina ko nanang. Kaya't kuntimangan. Ibagam ka ni tatang mo anak ko tadararamidag. Si kakanumat ti pangibagaak. Anya ti araramidan na Busy iti cellphone na. Punsyan! Aggaw ka man di tayo ti kanan ti anak mo! Saan pa yung alpas ti buhay-buhay? Bakit? Ituloy mo laangan inton madamdama. Nyamot na. Ay na! Una yun day tanga, ma'am. Di pa'y may baon mat. Ala, sumurot ka kanyak tasyaklangan ti mga ramed, anak ko. Di ka agungat tamumot nagtrabaho kiti garden tayo tay. Italaang mo't manan ngay naggamak ti cellphone ko. Ado mo gayam to'y natangkan prutas ngay nyawit mo, Bertaw. Ikam to dalirma. Naimbaglaang at damot tiramanan ti apo ko ta. Basit lang, mati ka nun dagi dyan no bilang lang lakay. Layunam, ta ibingayam da balayan simang. Sige. Ayun gayam, sa ludsudem man, no di da pa'y usarin titimbangan da tabuluden tapay. Mabanakin tun madamdama.
Sikapay nga ron ti makam mo dita. Tamaturo kak man. Napanuga ka nagsibog iti mulat Ay ka, magan ka pa'y nga umuna Mga anak to, no makariingak, bakit? Ay nawaw, anya ti raramidam dito'y parangan yaw, piya apaw. Agay ay ayam, Lola. Nanang kentatang mo ngay. Axel cellphone da, Lola. Anya? Tibilin ni Nanang katjak kano'y da disturbuan. Ay na po aya dagita at tao. Palupusan da kakiidi nga gay ay ayam dito'y ruwar. Amo damay nga ado ti lumablabas. Ay, sumrikapaw. Delikadaw dito'y ruwar. Jak kayat, Lola. Kayat ko dito'y ruwar. Di ka mabutang no ada ti mangalakin ka. Sumrekak man langan, Lola. Kasta. Agtungpal ka no ada ti maibagakin ka. Piya po. Ay nawaw. Anya ti hararamidin yaw larma. Ni, da kayo matgayam, Nanang. Na yan day ta cellphone. Ada drama abuy-buyaak, Nanang. Partakam tito baray. Asidigan ti kalaban mo. Partakam. Na. Di punsyan ka di dayjay. Ay, wan, Nanang. Agbuy-buya iti silid me. Sige. Na. Ay nawa. Agasiman ta sa gaysa ta cellphone yaw. Imbes nga si kaswan yaw ti anak yaw. Asikasun mi mat, Nanang. Kastoy ka day tilang nga ti ubeng maas asikasaw anak ka. Kita man talanga ta anak mo. Kasla na baybayan mo. Ni Nanang mat. Anya nga minti umayo ibagaya. Umay ko lang itulaw. Tinatangkan prutas yaw. Kastoy ka din ti madanunak. Ay, Nanang. Sumana ukay man ako nakon. Malala. Awanan ti adwa sa. Tumadur ka kiididita. Tayin ka di gusang di anak mo. Maday, timod mo nagawid, bakit? Apay? Masurunak ka dagita nga gasawa lakay. Ay nawaw. Apay bakit? Adda ka di manan, titakas ngay naramid ta. Agasam, nadanunak ti apo ko ta. Nakadungdung ray. Ay nawaw. Di mo nga min masikaso dalermakan punsyan ti anak da. Busy da siguro iti trabaho da, bakit? Ay, maawatak, no busy da iti trabaho da. Agam, nadanunak ida abisay iti cellphone da. Anya? Sapay awan gate ti balay da. Kasanulangan, no rimwar ti apo ko ta. Ay awan na. Amagan no may sagmak pa'y kiidahin. No kasta, naadikday ti cellphone. Kas na, lakay. Awan lat amok iti kasjay nga aramidin da. Anya ti umay mo ibaga, Mari Hilda. Umay kalaing sarungkaran, Maray. Nabayag mo nga minan, sipod na udya, nagpasyar kay jabalay. No daduma, bisyak nga agbuy-buya, Mare. Kinapudno na, mayat ti buy-buya at drama ita. Oh, anya? Ang mga no kayat mo abuyan, tay pasakkin ka, Mare. Ay nawaw. Ala, sa anak ang mahilig iti kakasta a drama, Maray. Mayat da ito'y, Mare. At da maadal mo. Una nga maibus mo ti oras mo dita, Maray. Ang mga numaadi ka, katjak maaramid dagiti responsibilidad kaw. Sikat ti makam mo, Mare. No di mo kayat, jak ipilit. Saan a drama ti gagarak, Maray? Change topic man. Ang mga pakit di mo ti pagturungan ti saritaan, tama, Ray? Ay nawaw, anya ti sirsiri pumititawa, Susan. Ti apo ko talakay. Apay ti apo ko ta. Siripak lang.
Mga no agay ay ayam manon iti parangan da. Kaya nakapupudot ti panaway. Awan mo't ti makitak nga ubing iti parangan da. Mayat mo't laang no mainitan da iti ubing, bakit? Una, nga madimutin ano sobra. Di pa kadanagak. Amangan ko nak, no saan na masiputan da kiti dadakil na ke rumwar. Sapay awan gate ti balay da. Rusyak di si ka. Mapankalagay ni ti ayan da, bakit? Sigurado nga ibaga ti anak ta. Makibibiyangak no mapanak manon ni Day. Unang kas na kunam. Saan anatalgad ti kasasat ti apo ko tayo jay. Kasimot jay ubeng no baybayan ta. Ako obserbar ta pa'y. Lakay. Nay, ti apo ko ta bakit? May initanin o. Anya? Agay ay ayam iti paraangan da bakit? Eh, nakita kitay. Karuruar na siguro Ay, una yan. Kung laki din no pinastrik ni nanang nan. Isumit lang ti kunak itay. Ngumnay, aldamot man iti sigot apagay ayaman na nay ay. Mutoy man tapayaw. Tama pang kuman bagbagaan na kita nga gasawa. At natipayong mo itilikotan tiri daw, bakit? Anya ti araramidin yaw, Lerma. Awam mo ti kunayaw, apastrikan yu ti anak yaw. Kasay, amain-initan ni Jerwar. Ay nawaw, isumat ti kayat na nanang. Mayat matlaang no mainitan dagiti ubeng. Ay na, Lerma aya. Pangaasem ta usaram ta utak mau. Alas 12 tapno ibagaking ka. No day ti parikot yo, pastra ti anak ko nanang. Di kay manaktak ta busy ak. Ti asawam, ayan na. Ada iti silid me, kasangsangpet na itay laang nanang. Na, kitaan niyo mo ta. Numalpas ti trabaho yaw. Ti anak yaw, ti asikaswan yaw. Saan ka dadagta? Silpon yaw. Di kay madanagan ta saan amabisbisinan ti apo ko yun, nanang. Mare, nanggig mo ti chismes. Ay nawaw, anya at chismis, Marihilda. At dati mangimarmarites kada kayaw nga agasawa, Mare. Anya nga iti marmaritis da. Ay, di yu kanumo maas-asikaso ti anak yaw. Ay nawaw, asino tinangi maritis iti dayta, Mare? Ay, hindi ka mo, Mare. Nanggig kulaang ay napagsarsaritaan da. Dagiti awanan bain? Ay, kitain nyo nga min at aramidin nyo, Mare. Ammo mi ti aramiden mi, Mare. Tao, ti makakit-kita, Mare. Ah, anya ti kayat mo asawan, Marihilda? Ti kanyak laang, Mare. Ada kumamot ti oras yaw ang mga sikaso iti anak yaw. Saan mo't ada kays no ag-cellphone kayo nga gasawa? Tinapatay kat maasikaso yulat ti anak yaw. Ay nawaw, anya ti panagkitam kada kami aya, Mare. Tapno ibagakkan ka, 3 times ade amang mga nipiya. Ada pa'y merienda na. Ano? Ano ti inarambit ti kumarin bakit? Agpapada dakit di Ano ti imbagada ya? Di ta ka numaasikaso ti anak ta. Ay no. Kasano kumakit 3 times a dimot amang mangan tayo? Day tamat lang ti kunak. Kas jay aya ti mabaybayan. Mangmangan iti 3 times a day. Amangan kunak no apal damanin day ta bakit? Di talatan ila ikaskaso. Inyawid mo mati apo ko ta. Ay, huna. Tarimwar. Nasalaw ko di adi ta kalsada. Anya? Naimbag ko na. Tadito, tinagturungan na. Kasano na pasamak na ita? Siyempre, ubay. Rimwar ata, mutigate ti balay dalirma. Di ta nakita. Ay, nawaw. Common sense mo talagay. Mangisa ka nagkakiiden iti merienda. Ta, pag merienda, ti apo ko ta. Di ko sempay nga umuna, bakit?
Miso na lang, tawan tibado na pagsukatan na. Agamit na kitibado ti kasinsin na. Isupay lang ating bulutan na. Sa bagay, umanay na mo siguro ray chay lakay. Takitaag man, sana sa pulon dagiti dadakkel na. Lagit kitam ka din ni Pia, bakit? Adala ang gitarwar. Agay ay ayam manan. Awan ijerwar, bakit? Ay nawaw. Kasano nga awan, kat no nakitak di tarwar itay. Awan nga ro din. Siri pumititawa Awan nga agpaiso. Asos, ang mga nurimwar mo tanda jay. Awanan lakay, mapukpukawan ti anak ta. Sa pulantan, Pangsapulan ta nga raod. makaamuditan, bakit? Tinapatagkat may awid ta anak ta. Amangan kunak no limabas ni Pia dito'y mare. Nay, apay ti anak mo, maray? Mapukpukaw nga rod mare. Anya? Busy kami kanila kay ko. Di mi nasiputan no sa dino tinagturungan na. Ay na, maray, day taki din. Awang ka di tinakitkita mare. Ay na, madanagan ako na yan iti anak ko mare. Awan mo tilimabas dito istor ko, maray. Ay, ipadas mo iti agsaludsud iti ayan dananang mau. Amangan no ijay mo tinagturungan na. Makaungat lakit din ni nanang no maamuan na tinapasamak. Ay na, anusan nyo tinapatag at mabirukan nyo ti anak nyo, mare. Ay na, delikado ti panawin ita, mare. Nanang, amangan no imima iti apo ko yu titoy. Apay, awan ni Jay Balayaw. Mapukpukaw ti anak yaw. Awan nga ron nanang. Kahit sa dinaw ti ayan ti asawam. Agsilsilpon lata. Sana madanagan ni ti anak yaw. Nagpalaod nanang. Abay nga may, adi yu binantayan ti anak yaw. Di mi nasiputan na rin gayam nanang. Kahit pangsapulan yung nga rudita, ha? Diyak nga rudam mo nanang. Nagapuak iti ayan ni kumarik. Ngam di namat ka no nakita. Ay, awanan na. Madanagan aklauna yun nanang. Di kagsakit Kasanulangan nga ino at dadaka sa napasama kiti anak ko nanang. Basol yu, ha? Ano nga may hindi raramidan yung nag-asawa, ha? Diyak lakit di mapakawan ti bagik nanang. Nanang? Pia anak ko! Ay, nay, nakaring mo gaya mo, hindi ako ka. Ay na, agyaman aglaunay nanang. Itix mo, ti asawa. Ibagam, tao may dito'y balay. Kitain niyaw, day ta bunga ti aramid yung agasawa. Kamalimi na lang. Pasensya kayo, nusaran kami adimngag kata kayo. Kasanulangan, no ijay talon, tinagturungan na. Awanan na. Saanan ang maulit nanang? Rumbang lang. Agbalin kayo a responsable at dadakal ni Pia. Di yung mauliwayan ti anak yu, ha? Oo na lang. Agyaman kami launay ti panangasikasuhit anak miya. Wala. Agawid kayo matay. Tibilin ka, ha? Di yung liplipatan. O nanang, agyaman kami manan. Ay, nawaw! Liklikan tayo dagiti banbanag asaan met nga importante. Kas naganak, tila ang kumapagsayaatan ti anak tayo, ti ipangpangruna tayo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag.
Mang dadrayaw, kan liwliwa, kada kayo paggan mi adungdungan. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg, kaya't kulaang nga ipakaamo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Kunaklakit din no asino ti agtok-tok-tok. Si kamagayam syuning anak ko. Anya ti masapul mau. Bumulod ako maiti bakas, nanang. Saan kami pa'y nga minanangal daw? Ay nawaw! Anya ti aramidan nila kay mo aya. Awang pa'y nga minabirukan ni Lindo na pagtrabawan na, nanang. Do alawas ang tinapalabas. Nga maging gaita awan lata. Di kay madanagan, nanang. Sukatan minto ti bagas a bulbulod. Diyak kayat ti kasta may ruam kayo matan. Allah, italaong mo't, nanang. No apay nga minapimanaw iti sigo na pagtrabahuan na. May saka may awan nagdumaan yaw iti asawam. Napili kay launa iti trabaho. Manumula ang ngamin ti sweldo na mo't, nanang. Di pa'y umanaya pagbiagan mi may. Butuyan na ikubag mau takargaak iti bagas. Ang mga nun niya pa'y ti papananday ito'y asaritaan. Kumusta? Naisubli ka din ni Maki ti jeep tayo, honey? Wala ni. Asino nga ron ti mangibiyahe? Agkitak to. Nilindon nga ta. Amangan kunak no kayat na. Damag ko kat nagikat iti pagtrabahuan na. Amo na kaditag maneho. Kat no driver ti sigod at trabaho na. Kasaritak to no mayra na alumaabas manen iti paraangan. Wano saan, ibagak ka ni Nana Periang no umay na itulod tinateng nga order ko. Ta isulaang ang timangidanon iti manugang na. Kumpleto daytan, madam. Fresh mat siguro tinateng nga in-deliver mo, Nana Periang. Ay, wen, madam. Kap-apit laang idikalman. Nasayat mat nga rod no kasta. At iti bayad ko. Keep the change, Nana. Ay na, agyaman aklaunay madam. Ay, isaludsudag man gayam. Sa dino ti pagtrabahuan ti manugang nyo ita, Nana. Awan pa'y nga rod, madam. Amang ano kayat na nga ibiyahe ti may sa jeepney? Kunak man no kompleton ti driver yo, madam. Insubli ni Maki ti jeep nga iman maneho na, tadi na maasikaso. Agabrod nga minan. Kasaritam tuman ti manugang mo, Nana. Amang ano kayat na? Umaylaang dito'y balay, tagsarita kami. Hagtakon ba kay? Ada ka din na biro ka mapagtrabaho am lakay. Awan pa'y nga raw. Ay nawaw. Kurang nga maigatang iti masapsapol tayo ti sweldo. Anyang rin ti maramidak nga ka. Awan mo ti pagtrabaho ba kay? Ay po, saan pa yan nasukatan ti baga sa binulod tayo kada, nanang? Ilistambay lang ata masukatan tumulang. Ay po, seryosum nga minatag biro kiti trabaho? Di ka madanagan. Adanto ka ti. Ay nawa, ninanang ti sumungad ba kay? Ala, isumot nga peso. Ay, sigurado mairaman akmanan iti unget na ken ka. Uray siya kumbat Noda tinaramid mo atakas kung mayramaraman na ka masirmunan. Aglimang ka pailangan iti salita. Ibagkaklaangan nga at dati na panam. Ay, diyak kaya at masirmunan gapukin ka. Nakaumay kayo mo, nanang. Adda nila kay Mau. Ay, ikwa nang. Awan ni Lindon dito'y balay ita. Sa dinaw tinapanan na. Napanman iti ayan ti kumpare na, nanang. Ada ka no ti trabaho pagsaritaan da. Apay nga raw nga dati chinelas na itiruar. Dinak man ululbudan syuneng. Pudno ti ibagbagak, nanang. Anya ti umayo ibagaya. Kinasarita nak ni Madam Trinidad idi napalabas nga aldaw.
Salsalud-suden na, no kaya nila kay mau ti mangibiyahe iti jeep na. Dain subli ka no ni Maki, ti may sa jeep. Aya? Ang bayan niyo, kasaritak to nila kay. Sigurado mayat day jay nanang, nang runa kat adu ti pasahero ita. Uwan na, no kayat na. Ibagam amapan iti ayan da Madam Trinidad, tagsarita da. Rumwar ka ditan, Lindon. Pimanawon ni nanang. Uy, pumarag. Na. Sa dino ti papanap? Apay akas ta ti kawis mau. Sa dino kumapay. Itayan da Madam Trinidad No kasta, nangagmaw ti nagsaritaan mi kan ni nanang. Ay nawaw nangag ko Kasano mga mi? Nakapigpig sa ti sao ni nanang. Anya? Mangag iti silidta ti pagsarsaritaan nyo itay. Ay nawaw. Kaya't mo nga raw ti agpasada. Wala. Italik dalagi ti jeep da kanyak bakit? Sigurado amayat day jay. Siyempre, dakkel ti maurnong a boundary no kwa. Kan matulungan nakmutlaang iti gastos dito'y balay. Kasapulan nyo ka nung timang ibiyahe ti jeep yaw, madam. Wan, di mat ngamin masikaso ni Maki. Ay, siya kon, madam. Kompleto ti requirements ko. Ngam kita taan na dam tilugan. Huwin, madam. Automatic daytan, ay nawo. Urayan tabi iti asawak. Isu ti kasarita minton madamdama. Kasanungay ti boundary ti lugan, madam. Pagsaritaan yun ton iti asawak. Mabalin mat once a week. Mabalin mat nga inal daw. Idagas mo. Depende no anya ti mapagsaritaan nyo inton madamdama. Okay, madam. Ala, agmerienda ka pa'y kabayatan ti panagururay mo. Adamat tinapay. Agtimpla ka laang iti kapem no kayat mo ti agkape. No saan, agjus ka laangan. Anya nga tinagsaritaan nyo kanilindon, honey. Kasano nga iti boundary ti jeep tayo? Once a week nga itod na ti boundary. Tapno sana mataktakan eh. Sa bagay, mayat matlaang tapno maurnong. Sana ko mga manlugaw. Takakabarbarugan nga ron. Gamawanin ti maramidak. Iswa nagwa naklatan iti kiddaw na once a week. Adda ka di pagbutbut ngam? Santay nga mo. Nanya ti kapanunutan day jalindo. Adlang amin dagiti tattao. Anala ka amasulisog no nakagim day ti kwarta. Malagip mo jay driver tayo ide. Ni Ronald lakay? Way, di na inted ti kompleto a boundary ti lugan. Barang ano mapagtalkan day jay alindon lakay. Kalugaran tayo matkit di Sabay la ko ma. Tsak kayat ti sakit ti ulo iti negosyo ta, ane. Kabarbaro mo't gayam ti jeep dala kay. Un nga rod bakit? Kasano nga iti boundary la kay? Inal daw asingiran da ka? Once a week lang bakit? O di mayat. Di ka mataktak. Una. Urunungag ta itig ko tunggal Sabado. Isaw tinagsaritaan mi ni Sir Puldo. Di mangrugi ka nga agpasada inton bigat. Naginanakin ton bigat bakit? Lunis tong agpasada. Oh, sige. Sika ti makaam mo. Tinapatag kat ada ti trabaho. Tapno, tida ka sirmunan ni nanang. May ramraman aktuman na masirmunan. Imposible sermonan dataw pay lang ni nana. At dama din pang trabaho Ay nawaw. Awan siya mo ni Lindon dito'y balay o syuneng. Awan ngagpaiso nanang. Ay nawaw. Sa din humanan tinagturturungan da dya tao. Umay ko kumasalud-sudan no kinasaritanan ni Madam Trinidad. Kinapudno na, nagpasada nila kay kunanang. Nay, mayat nga ron ano kastanak ka Wan nanang, masukatan mi mula ang tibaga sa binulod mi kada kayo. Kaano ba yan ang rugi ti asawam? Maikadwa nga aldaw na itaan nanang. Kahit, adamo lang napasadaan na. Adamay, ang manumulaang ngay nanang. Gagangay na, takay rugrugi na ka nga road. Manayunan to day ta. Kitain nyo nga may ti pangususaran nyo iti kwartayaw. Di nyo liplipatan nga iti boundary. Tapno tuloy-tuloy ti biyahe nila kay Mau.
Ado ka di ti pasahero ita, Lindon? Nanayunan mo't kit di bakit? Ayan nga rutin na pasadaam nga eh. At iti belt bag ko. Alam mo to yun, tailasin ko ti boundary. Nalpasin nailasin O di, idagas mo to, iti ayan da madam. Uy, idagas ko yung bigat ti malam. Ala, agpilis ka nga rudan. Tamang rabi ita. Alala, umuna akon iti kusina taagi da sarak iti kananta. Uy, bakit? Sumaruno Manungay tindagas ni Lindon a boundary, honey. Walang labis, walang kulang. Nasayahat mata nalagip na. No kasta ka na yung taramidan na. No muna tagtong palitasaritaan. San tanto agparigaw? Pudno launay, honey. Mayat ti taray ti negosyo no nalaka kasarsarita ti kasosyo. Naku nampayani. Asino pa iti sana nang tadi ti boundary? Ni Eric laangan, hani. No kasta nga rod, urayam pa eh. Ibang kumton ti makolekta minton bigat. Tapno mamaminsan laang ti lakad mo. Lakay, anya nga tano agpasentro ta inton bigat. Sayang mo ti mapasada ako ma. Alo, dakol mo tin tinapasada iti lasot ti talungal daw. Ag-relax ta kumamot alakay. Mapanta ijay mall, wano saan, mangantay ti restaurant dagiti sosyal. Isupay kiti gastos day ta bakit? So paminsan mo't laeng, si kakit di mo't. Sige malay. No day ta tigayat mo. Isong taramidan ta. Pagpasada inton bigat. Ay pag-service ta pa'y ati jeep lakay. Mayat ta na panunot mo bakit? Saan ang masapol ang gastos tayo ti pasahe? Ken, agawid ta pa'y no kay kayat ta lakay. Sa dinaw tinapanandyo kanila kay mo di kalmansyonaing. Awam mo ti pasaheros yu idinagawid kayaw. Nyuwen tadi mo nagpasada nila kay ikaw nanang. Saan nagpasada? Ngam nakita ka nagpasentro ti lugan. Pinag-service may nanang. Anya? Uy, napan kami nag-shopping. Ay nawaw. Ay, saan lang aday ta nanang? Nag-restaurant kami pa'y. Ginastos yaw tinapasadaan nila kay Mau iti manungal daw. O, di bali ta agpasadan tumanon nanang. Ay sana nasayati kasta. Amang ano agraman boundary kat nagastos yaw. Ay, masukatan to no agpasada nila kay ko nanang. Agpasada day dyan ton bigat. Agsaysayang kayo lang iti kwarta. May ruam kayaw iti kastabiag. Awanan na. Kasano kayo pa yan iti asawam. Kasano pa yan ti pamilyayaw. Nang imayak ta itulod ko to'y bangos aginatang mi para kada kayo. Sa anak nga imay tapno masermonan. Ay nawaw. Sinungbatan ka din ni Lindon ti awag mo, honey? Saan pa'y nga rod, hani? Apay nga ta. Lunis ita. Di na pa'y naitid ti boundary. Naimbag ko maano sungbatan na ti awag mo. Ne, adaw mo awag, honey. Ni Lindon. Kasaritak pa'y. Hello, Lindon. Pasensya kayo, no? Pinaguruuray kayo, sir. Mabaling ka din inton sumaro na Sabado nga itid ko ti boundary, sir. Apay nga eh? At tangamin ti emergency, sir. Nagastos mi ti kwarta. O sige, sige. Boundary itid do alawas ti itid mo inton lumaya Sabado. Wan, sir. Arigla daw. Alang nga ron. Urayag inton Sabado. Bye. Anya timbaga na, honey? Inton Sabado ama itid na ti boundary, honey. Anya? At ano ti emergency. Kan nagastos daw ti kwarta. Ano saan dati aguray, honey? Lakay, gimatangak iti karni ti baboy. Isu ti pangrabyan ta ita. Ay nawa, karni matakanayon ti sidsidan ta bakit? Awan samot ng tinabate a kwarta na pasada. Masukatan to ka di. Nasapa pa'y may. Makapasada ka pa'y. Agsingir da iti boundary inton Sabado. Sapay inraman mo aginastos ti boundary kuma iti napalabas alawas. Times 2 ti boundary anasken am urnong ita bakit? Danag mun ayala kay. Miyerkules pa'y laang ita. Inton Sabado pa'y laang mo ti due date mo.
Anya jay nadamag ko, suning anak ko. Diyo ka no maintad ti boundary yu iti dua lawas. Ay, kwa nanang. Apay maitakasta. Kwa nga min nanang. Man ti pasahero. Iso nga awan ati maururnong. Ti bagam kiday, ginastos yaw agraman boundary. Saan mo't ananang? Uray di mo aklunan. Naglawag mait. Gastos kayo agastos. Inal daw agumatang kay ti Tersena. Talagang awan ti maurnong no tunggay ada mapasadaan nila kay mo kaigastos mo mait. Kurang tinaurnong ta kwarta ba kay? Saan kumpleto ti boundary iti dua lawas? Ay napo, kasano pa yan daita? Sigurado nga umawag man ni sa rintong maramdama. Nala daw ti bayad ta ba kay? Ay agpanunot ka iti mayat nga irason mo Anya nga Rob, naibusanak mo ta ni ti rason. Ay nawaw, ikarigatam ti agpanunot. Ibagam lang nga na basit ti napasadaan. Sigurado adi dapat yun. Adakin ka daytan. Bakit tulungan nak Kasi kamot ti number 1 anang igastos iti kwarta. Na, pinalubusan nakmat. Ni Sir Poldo ti mo awag bakit? Di mo pa sumbatan. Delikado ta dito yun lakay. Wan, i-cancel ko langan. Ang mga no kamali ti maisungbat ko kinkuhanan o kamaliak. Di namat sungbatan ti awag, hani. Itay-pay da ita, hani. Sigurado agagara mo tinda ita. Imposible awan na pasadaan ni Lindon. Ay sos, ang mga nikid din o ginastos da. Ado mo ti pasahero ita. No awan ti aramidam, mapankalaangan iti ayanda. Alaam ti lugan. Narigat ang maawagan dagita tattao. Wen, kasta ti plano. Di mo itetek sa mapahanak ita ayanda ita. Tapno masurpresa da. Tanana, lakay. Ni mo Sir Poldo ta sumungad. Sos, jak impagarap nga umay dito balay bakit? Ay, si kanti makisarita ken ko Ado tinasken nga ramidag. Ay nawa. Sige, nakon. Di ka nagreklamo. At si katirumba nga sumango ken ko Ay na. Sus, anya nga rodan ti bakakin sir. Ay, kasladyak matin ka ba ilan ti sumango ken ko Agtig-tigir-girak pa yan. Agtig-tigir-girak ti tumang ko. Ay nawa. Lindon, kumusta? Okay lang mo, sir. Maya, may ko lang di Jen. Narigat kayo kasarsarita. Di pa'y sinungbadan ti awag ko kada kayo. Amang maalapay tinasayata saritaan, sir. No ginastos yun ti kwarta. Idiretso yung langin kada kami. Tapno saan kami nga agur-uray iti awan. Sorry, sir. Adda, tinangidanon ni Taramidyo. Saan apudno nga adda ti emergensiyo iti napalabas alawas. No dadduma, di ka pa yun agpasada. Alaglangan di Jeff. Pasensya kayo. Ngamjak kayat ti sakit ti ulo akasosyo iti negosyo. Day, awan man ang titrabaho ti asawam sunay. Basol na mutlaeng Siyak manin ti kamalay. Una yung ti kastoy. Basol ko maamin Ay kano apay nga may nakurang tinapasadaam Saan ako kurang? Ginastos talagang ngamin. Duwata ang nagdesisyon. Iso addi mo ipabasol amin kanya. Laglagi ba? Suggestion mo lang tinadumay dyan. Ngam no panunuto man na imbag, basol mo, tayo narambid mo tin bagak. Ay nawaw, di kayag pinato daw. Awanan ti maaramidan yaw, tain naladan ti Jeep. Awan nagdumaan yu adwa. No, tunay raman akmanan. Wala, tamay sa ka matagastadura anak kaw. Kumporme matidi mo gatgatangan. Anya nga ita, ginastos yaw agraman boundary. Awanan na. Back to zero manin nila kay mau nga agsapol iti trabaho. Ay, basol ni Lindon Basol mo Apay nga asak tito daw. Di kayag pinabasol man dita. Tagpada kayo nga da nagkurangan na. Agsirbi nga adal dayta kada kayo adwa. Kat inton sumarunaw, agtipid kayo nga main. Saan aga po ta da makita yu a kwarta, kat gastusin yu matain. Ay, nawaw!
Kas agasawa, planuan nyo anaimbag ti pangusaran nyo iti kwartaan nagrigregatan nyo. Sakbay nga agdesisyon kayo, pagsaritaan nyo pa'y anasayaat. Iti kasta kat di kayo to agpinatudo iti udi na. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Nagawid magaya man ni Inga na natiriyang. Ay, wine. Awid na laang idi kalman. Dakkel ti tiyan na, anana. Masikog ka day? Sinigugan ti foreigner nga ex na. Ay nawaw. No kasta. Nag-break da gaya man iti foreigner nga inyawid na. Dito'y lugar tayo iday? Isuma ti istorya na. Apay ka no nag-break da ngay nana. Ay, dayta ti jak kamaw. Jakon sinarod saud ta nakababain may. Isumad lagaya masaanan nga agpo-post iti Facebook. Masikog mat gaya man. Kan nag-break da pa iti foreigner anobyo na. Kita man na. Amang ano imarites mau di tao. Ninanamat. Sa anak mo ta chismosa? Unya saan? Kano number 1 ka dito yung lugar tayo? Desidido ka nga din, anak ko. Wen tatang, saan ako na makisinubyan iti dayjay amar? Sapay masikog kaya. O di trabaho ak. Biagag ti anak ko nga uray awan ti tulong na niya. Handa ka kaday sa. Noon niya ti desisyon mo. Isuat ti masulot. Yak ba't amo noon niya ti nagdalanan niyo. Kabayatan ti kadayo di sunan. Ay nawaw, ni budang samot siya. Agsirip-sirip itikik tatang. Ya. Sugag paisaw. Ang mga nunadamag na nagawid kaso nga imay. Ano na? Anya nga tatiw may naibaga? Hala, mabitrang tayo nakpastrakan. Ang mga nukayat nakaapakumustan. Jok impagarup anagawid kagaya mamariing ka. Uray jak kaya, kapilitan. Tawan mo ti mga sikaso kanyak ije syudad. Nang runan wagpas ngayak tumare. Mano abulan nga itasikog mo mare. 7 abulan nun mare. Ay nawaw. Dandani ka nga rudan agpas nga ino kasta mare. Uwen mare. Apay mat anagsi na kayo iti foreigner nga inyawid mo iday. Adasad-sadot na mare. Anya? Why, day tatipod no mare. Ay nawaw. Saan lang nga rudan agwapo? Sadot pay. Ay na, uray mangigil-gil laang kumaitimureng na kasadot na mare. Stress aka na yun ti ipapain na kanyak. Iso nagsina kami. Sa dino tinagapwang budang. Itayan daing galakay. Ay nawa, anya man ang tinaramid mo dyan. Nag-inistorya laang. 7 abulan gaya man disikog na. Oh, anya kumaitagan ka. Awan matkit de. Anya nga tatit surat yagbalin nga anak na lakay. Hindi ka mo ah. Siguro napudaw to.
Tanapo daw mati foreigner anak kasi ko ni Mari Inga. Ay, nawaw. Kan amangan no natayag. Saan ba natin kumarin tis istorya? Agpalas ka ganda. Tamapan mo sukwanan dagito bing siya pagadalan. Random thoughts laang mat alakay. Sikakit di mat. Random thoughts mo nasasawam nita. Agraman si kog ti kumarin. Pakibibiyang. Urayong agpas ngay Anya ti gagaram, budang. Awan matkit de nana. Mapanak la kumaiti ayan da Mari Inga. Ngam awan damat gaya medyo balayda. Iso nagdiritso ako na dito'y tersena yaw. Madaday di ospital. Nagpas nga yan, ni kumarim nga Inga. Aya? Why? Dalaki ka no, may ti anak na. Ama ka no karuprupan to ti ex na nana. Ay, di tayo amu Diya pa'y mo nakita. Kaano nga tanga agawid da? Day tati diya ka mo. Kayat ko makita ti anak na. No gwapo matlaang nana. Mawa mo ti pangay na pinarswa ti Diyos na kaong. Maamuan tayon to, nana. At niya. Kutsay matilim mabas lakay. Asino nga taday jay? Diya ka mo. Sino? Ngam nagturong mo titayan da Inga. Ay nawaw. Amangan no nagawid ang da Mari Inga. Anya kumaitakin ka no nagawid. Mapanak kumaiti ayan da. Takayat kumat makita ti anak na lakay. Day ta ka manan. Di ka pa'y mapmapan. Bayam ta ginanapay siya tao. Kayat ko nga rod makita no gwapo matlaang ti anak na lakay. Anya ka lakit di mo tinay bakit? Kita am gid ti marami dito balay. Sana day ta makichismis iti biyag ti pada matao tar aramidem. Alawanan. Agsardeng kan. Inton maminsan tulaangan amapanak. Tapno awan ti adu asaom dita. Kumusta ka, Inga? Ay, nasaya at latamot na natiriyang. Naimas ti turog ni baby, Italaang manan-anhan na. Napudaw si ka. Imala iti ama na nana. Agraman agong na. Ay, mistiso wa talaga. Ay, huwag gayam. Nangyuga kiti marunggay ken papaya. Agyaman ako na nana. Sana kun nga agbayagwan. Imay kayo lang sinarungkaran. Inton maminsan tumanan-ana na. Wan. No, at dati naluom maprutas, mangyugak tumanan. Makabola ng tinapalabas, ipod nagpas ngay day nga Inga. Ngam awam mati makitak nga ipost na iti social media. Ay no, anya manan tikat mo asawan bakit? Di na maipost iti Facebook tila dawan ti baby na. Ay katbay choice na matinday ta. Apay nga ta. Amangan matnulaad ti anak na, iso adi na kayat nga ipost. Gaputawan ti makita mga impos na iti social media, kasta ti bagam. Amangan no kayat na lang nga pribado ti biyag na, no di na kayat nga ipost, for privacy purposes asigurado. Privacy purposes? Uy, kasi dyan matidaduma. Saan tayo agpapada iti mindset? Bakit? Privacy matasasawam dita? No. Apay, artista ayan ni Mari Inga. Saan mat? Agpada kami lang mat nga ordinaryo a tao. Na. Artistan tupay asikat kat i-post da iti social media dagiti anak da. Ni pay kit di Mari Inga nga ordinaryo a tao laang. Amangan kit dinupangit ti anak na, iso adi na kayat nga i-post. Nakita yon ti anak ni Mari Inga na natiriyang. Wan, hindi pa'y napalabas sa bulan Ibagayo mang kanyak, no niya titsura ti anak na nana. Diyak pa'y ngamin nakita kat. Ay, mapan ka iti ayan da tapno makitam. Pastor gandak nga ta? Wan, sanda mo nga strict daw. Tapno makumusta mo lang tigayom mo ta. Sakbay ama panak.
Ibagayo man kanyak no gwapo matlaang ti anak na tapno amok nana. Ay, guwapo ha. Napuraw kan natangos ti agong na. Gwapo ko na yung. Nga maawang makita nga i-post na iti social media. Uray picture la ko ma. Di na kaya privacy ka daw ti anak na. Privacy? Apa, sikat aya? Karbangan na mo Noan niya ti desisyon na para ti anak na ikawanan ti bibiyang tayaw. Siyak to pa'y. I-post ko dagiti rupa ti anak ko iti social media account ko. Nagduduma mo't ti kapanunutan tayaw nakaw. Amaw, irespeto tayo lata ti kayat ti tunggal may siya. Agtugaw ka, amare. Ay, agyaman naklaunay mare. Italaang mo't anak umay ka. Busy ak nga men. Ay, ayan nga iti anak mo. Ada iti silid mi, mare. Naimas ti turog na. Ay, mabalin ang mabulod, mare. Ah? Ay, ti kayat ko asawan, mabalin ang makita. Ay, wala, mare. Ala, sumurot ka kanya. Tamapanta iti silid mi. Dito'y, mare. Aday ta. Ay, nawaw. Nagpo daw si ka. Wen, mare. Imala iti amana. Panawan ka pa'y man, mare. Pakikitang pa'y ni baby. Tamapanak pa'y man biit iti comfort room. Ay, sige, mare. Siyak ti makaamaw. Ibidyo kan picturak ti anak ni Mari Inga. Sigurado mausar kun tuno ko Isumat lagayam adi na maipost ti anak na. Medyo matgayam ti langana. Ni, anya ti raramidong, mare. Ay, si kamat gayam, mare. Nagsubli ka matadagaws. Invidium sa mo ti anak ko, mare. Ay, saan mat amare? Kita amare. Amangan no, at dati maipost mo iti Facebook. Ay, awan, mare. Danag mo na aya. Ang mas daawak laang, mare. Apay adi mo ipost ti anak mo kadagiti social media accounts mo. Panag ko na, kat saanan akasapulan day tamare. For privacy purposes mo't laang, tapno maliklikan ti issue, mare. Ay, nawaw. Saan tayo mat nga artista, mare? Isumot nga ron ti kayat ko, mare. Diyak kayat ang ma-expose ti anak ko. Tapno ibagakin ka, saan tayo nga agpapada iti kapanunutan. No diyak kayat nga i-post iti Facebook, awanan ti bibiyang yo, ta personal choice kumot dayta. Respetuan tayo latta kumatitunggal maysa. Amangan mat no ibain mo tila nga ti anak mo, iso akas tamare. No, ada ilamlamang mau. Ay nawaw, no komportable ka amang ipupus kadagiti anak mo iti Facebook, siya saan, mare? Tay kunak nga ruden, saan tayo nga agpapada iti kapanunutan? No kastamat lang ti umay mo ibaga, nasaysaya at latan, no di kan umay dito'y, mare. Nakamisuot mo tapimadaw ti kumari manak ko. Ada ka diti di na kinaawatan? Nakangag kanyak, tatang. Apay, met. Amangan kanuno ibain ko ti rupa ti anak ko. Iso adyak kabailan nga i-post iti social media account ko. Aglaman dayta, pakibiyangan na. Ay, saan tayo nga artista kung nanapay kit di akanyak, tatang? Personal choice mo matinday sa kasi inati anak mo. Day tamot ti di na maawatan, tatang. Ipagarup na ati amo na laeng kat husto. Ay, nawawa. Ay, aglaman ka kastabarag. Pagkapaan nyo pa yan. Wala, tatila-tila mo tin isawsawang na, tatang. Ay na, makapasair mo titirik na. Nukas jay mo't laeng, o di saan lata kuman ngayong imay? Amokon, no apay nga ilimlimang ni Inga ti anak na lakay. Ano, anya nga ilimlimang matasasom dita. Ilimlimang na ata ibain na ti mismo nga anak na. Kasanumot ano ibagam di kasta. Wan
Tadi namat maaramid ti agpost iti social media. Uray may salang aladawan ko mano iso. Ngam awan mat. Ay, katbay ano isu ti kayat na. Kita ti lang ti baby na. Ay, no. Gawamot makita ama ding iti dahi aladawan. Mingmingam anasaya at Napudaw nga agpaiso. Ngam kita ti rupa na. Alanganan lakay. Ay. Pangaasim man bakit? Agraman ubing dilawam. Day tanga ugalim talanganan kunakmanay. Istoryaam ka numay kadagiti ka aruba nga alanganan ti rupa ti anak ni Inga, budang. Nakitak ti itsura ti anak na idi na minsan nana. Napudaw nga agpaiso. Ngam medyo mati rupa na. Anya? Katwan mat. Adda ti ladawan na kanyak nana. Pinitsuram pa'y gayam. Imbijok pa'y anana. Ibagayo laang no kaya't yu makita tay pakita kada kayaw. Ay, unay kan. Agraman ubeng. Iruruman mo agasta. Ay. Itaam. Tamangan no si kantaw ti agbalin nga alanganan. No maamuan ni Inga ti kasta nga aramid mo. Talaga nga awanan painday ta abudang tatang. Apay ni budang anak ko. Agasam, mapan na kanukit dis istoryaan nga ibain ko ti anak ko. Isuasan ko nga ipupost kadagiti social media account ko. Ay na, wow. Agraman day sa abanag. Big deal, kinukuha na. Saan lang nga day tatang? Istoryaan na kanupay nga alanganan kan medyo ti rupa ti anak ko. Ayo, nagloko na tatao. Agraman ubing nga inosente. Ilulumin na. Iriklamok day ta at tao tatang. Agsasango kami laangan ija barangay hall. Jak ipalubos nga irurumun na ti anak ko. Awan kit ditibabain na Adda ka no tinang ireklamo kan kay barangay hall. Isa masapol naman pan kay dyan tunbigat. Asino lakay? Diyan ka mo Ay nawaw. Awan ba ti amok akaapak? Di mo sigurado? Awan ba ti amok abasol ko no bilang? Ay na basta mapan kay barangay hall. Tano di ka kanumapan. Isuda ti umay dito balay. Anya ngay ita. Si kamatan ti alanganan. Si kamot gayam tinangireklamo kanyak Mare Inga. Apa yan Mare? Di ka agin di ammo dita. Ammok nga ammom ti makagapo. Pangaasim Amare. Di na kumamot idemanda. Saan na mapasamak ti kastoy? No di mo inruruman ti anak ko. Anya ti kunam? Alanganan ti rupa ti anak ko? Ti dakas pay. Impakitam ti ladawan ken video ti anak ko kadakwada. Saka agkatakatawa. Ay, sorry Mare. Okay laang nga siyak ti iruruman mo, Mare. Ngam no ti anak ko. Sabalin asaritaan dayta. Ay, pangaasim ka di Mare. Jak ipalubos nga iruruman mo ti anak ko. Asino ka kuma amang ibaga iti kasjay ken kuana? Ha? Sangwam ti bunga ti dakas nga aramid mo. Agraman ubing nga inosente, iruruman mo. Napnapan ti panunot mo, ha? Mare. Mare tarupam. Anya nga ita? Si kamot ti alanganan. Salbag ti kasta nga ugalim. Ay, nawaw! Sakbay ang mangibalikas ka iti dakas, panunutem pay ti agbalin nga epekto na iti padam a tao. No ammom nga awan met tinasaya at nga ibunga na, aguli magkalatan, tapno saan da ang masaktan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag.
Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo paggan mi adumdumngeg. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg, kaya't kulaang nga ipakaamo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Lumabasak man, Marisabet. Ay nawaw! Dahi tamot jay pusa, makitkitak ijay paradaan, Mare. Ay, wen Mare, inyawid ko. Kasi ija paradaan. No daduma, kugtaran pa'y dagiti lumabas. Ay, naimbag at manusam ti mga iwan ka dagiti kakasta a pusa. Ay no siya, diya laki di manusan. Isumat ti liwliwak amare. Kasla anak kong dagiti pusak. Ay, sa bagay, kasta talaga no single ka. No apay nga may na di ka pa'y mga sawa, Maray. Uray kayat ko no awan mat mailawan. Awan maramida ka, Maray. Tapno ubing mutin ati, ubaem, Maray. Saan kat apus? Adan to siguro, nga saan nga ita, Maray. Sige, agpatuloy akon, Maray. Tama nga no agur-uray ang dagiti pusa taraken ko. Ay nawaw, at damanin tinyawid mo a pusa, anak ko. Kaasimot nga min tatang. Inaldaw ko ang makita ijay paradaan. Iso nga inyawid kun Di manayunan man ang di koleksyon mo. Wen dosi dan tatang. Ado damutin. Di mo mabantayan Iso anas kan nga ipupok mo. Wen tatang, amok daytan. Palagip lang anak ko. No daduma, dagita tarakan ti pangrugyan. Ti sana pagkikinawatan dagita kakaruba. Ay nawaw, di kay madanagan tatang. Responsable akmet. Saan akas iti daduma dita basta ibulos dalatan ti tarakenda. Mala, sumrek ka, tapakanam, tanyawid mo a pusa. Madlaw ang mabisay. Awatan niyo ti eko bagtatang. Adaditan ti asukar ken kape ngayon pagatang niyo. Nagyaman aklaw na anak ko. Umayak man, iskanak kong. Anya ti masapul mo, nana. Ay, awan matkit day. Kaya't ko lang ti makikaaruba. Ado magayam ti pusam. Ay, wan nana. Ti daduma, nagapo iti rescue. Amagando agbalin rescue center to'y balayaw. Okay lang, nana. Tapno adakadwami ka ni tatang. Dakal tumat ati gastos mo no kwa. Okay lang, nana. Awan matigas gastusak nga anak ko. Sa bagay At least, matulugan pa'y dagiti taraken nga inabando na dagiti among da. Kasi ti daduma amat atalan di ta kalsada. Ti daduma, dangdangran lang dagiti tattao nga awan puso na. Ay, pudno launay, nana. Masapa kita bakit? Iway-way ko tinwang ta. Tas sibugak mo't lang dagiti nateng amula ta. Agkape ka pa Nalpasan bakit? Namigatang mo't lang Agluto kay tinaima sa masida. Taagawid akinton alas 12. Anya ti kayat mo lakay. Siga, ano anya ti ilutom. Prito a karni ti baboy, kayat mo? Mabalin lang tamay. Sige, gumata nga kiti karni ti baboy iti tersena ni Nana Gracia inton madamdama. Tapno, adda pamigsam ngagtrabaho, lakay. Nana Gracia, gumata nga man. Anya ti umay mo gatangan. Sa nga kilo a karni ti baboy, Nana. Ipritok man tayo, so ti pangaldawan mi kanila kay ikaw. Ay, una.
Agsida kay mo't iti karnay, uray sag paminsan laang. Una na, tapno adamot pamigsana ang agtrabaho ijay garden. Anya nga iti imulayaw. Kamates, nana. Agapit kayo pa'y samatan. Intun umay alawas siguro, nana. No at the reject ay kamangtid kanto manay. Una, nana. Sigurado dahitan. Mabit lang nga raw, tala ti karne agat gatangang. Amangan kunak no agawid nila kay Mau, hindi ka paila nakalutaw. Pinakanyo matgaya man dagiti pusa at tarakan ko, tatang. Unak, ano at dati trabaho ita anak ka? Awan, tatang. Rest day ita. Di bali latan Siya kung timang dalos iti kulungan dagiti tarakan ko, tatang. O sige, no kasapulam ti tulaw, ay abanak lang. Agsaga naklabiit iti paraangan tayo anak ka. Wan, tatang. Agdalusak to inton madamdama. Ituloy ko pa iti maturog. Adaking ka Saan mo kindi aras day ka? Wan, tatang. Siyak ti agdalos inton makariingak. Tapno saan nga isupay apakabanlugan niyo. Di timputigaw ken rabi analita. Bakit? Sa di nung tinanggap po? Ay nawaw. Ada ka mo gaya mo ang turo lakay. Itay ka kadipay? Asang sangpit ko lang. Ay apay di ka pala sumrag. Agpangin akpay man literuar. Sige nga sa di nung tinanggap po, di mo pa sinumbatan ti saludsod ko itay. Iti ayan ti kumarek lakay. Di mawatakla ang iti sili. Kumusta nga? Nakapagsibog ka kadimot lang? Nalpasin. Ala, aginanaka nga raw. Tamangi dasarak iti kanenta. Ay na! Talaga ang mabusurak ka na kita pusa! Ay, Hoy! ano mapasmasama kan ka bakit? Nene, naiwaramot ti plataw. Yawanan na ka, yawanan ti kunak at pangaldawan ta. Anya? Awanan na! Takinalong ti pusa ti karuba. Sagpaminsan lang nga da makaramanta iti karne. Kinalong dapay. Nakitam ka din niya ti kulay ti pusa bakit? Nangisit lakay. Imbis nga adda ti nailuto ang masida awanan. Di mo kinaliban aya. Ay nalakay, nalaing day ta pusa. Kita intinnag na. Awan tinanggag ko itay Amangan no intinnag na, idi awan ti tao dito'y balay. Pusa siguro ni iska dayjay. Sulang mo ti mahilig nga agtarakan ni ti pusa. Hagsubli laang di ta pusa, mapangur ko at talaga. Ay nawaw, di mo aramitan day tabakit. Kahasi mo di pusa no pang urum latan. Mayam, karga kiti screen ti tawa, tapno di da sumrek. Ay, anusan ta ati agsida iti nateng lakay. Anya nga rod. Anya pa'y nga ron nga. Awan mo ti pagpilyan tan. Sayang laang ti kwarta. Diyak pa'y naramanan day jay ang inunaan dakit di ti pusa ti karuba. Ay, kasaritak tumanan day ta amariis ka. Sa ludsodon pa'y pusa na tinakitan bakit. Ang mga pusa mo't gamit sa bali at tao. Ay nawaw, amok a pusa na day jay. Isulaang mati ado ti pusa na dito'y lugar tayo. Ay na, agsarita kayo anasaya at bakit. Depende no nasaya at ti panakisarita na kanyak. No saan ngay? Si kakit di mo. No saan tayong agreklamo, awan alakay. Amangan no agruam day ta nga iska. Sapay naglulukmag ti pusa ang nakita kitay. Dua anangisit ang nalukmag. Mabalin ka day nga ipupok mo dagiti pusa at taraken mo, mariis ka. Sigod mat apupok da, mare. Anya sigod, kung naada mo imay apusa iji balay. Ay nawaw, pusa kadagusan? Si kalaang mo ti mahilig iti pusa? Imposible mat numapandag iti pusa mi iti ayan niyo, mare. Kas makita mat, na ipupok tag iti pusa. Ammom ka de ti perwisyo nga inaramid da,
Ay nawaw, di ka agpabaso lakas tamare, tawan amok dita. Kinalong dati karne, apangaldawan mi kumakin nila kay ikaw. Amangan matno po sa ti sabali Anya ti kulay na mare. Dua anang isi. Ne, pasensya kan mare. Ngam awan ti nangisit a pusa. Na, ano kasta? Ilibak mo, mare? Pudno ti bagbagak. Kasano ko maamapandag iti pusak iti teritoryo yo kat naikandado ti kulungan da. Alaman? No kayat mo, sumrek ka. Tamapan mo kitaan no adda pusak anang ngisit. Ay, makapahay blood mat day tamare sabit tatang. Anya tinaramid ti kumare. Ipilit na apusak kano tinagkalong iti si dada tatang. Anya? Ay, tsak man amoy iti dayja tao. Nagpabasol latan. Saan siguro ang nag-imbestiga? Iso nga uray asino la ditan ti pabasulan na. Ay nawaw. Impakitam ko makingkwa na lagi ti pusam atap numapnag. Isumat ti kunak tatang. Sumrek, takitaan na no adda nangisit a pusa. Ngam di namat kayat. Nabigla siguro Ay na tatang. Imbis ang makapag-relaxak ta day off ko ita. Saan mat? Ta sakit ti ulo ti impay day ta karuba. Iraman na pa'y dagiti inosente a pusak mat. Nalaeng nga agrasunday ta nga iska. Anya tinagsaritaan nyo bakit? Imposible ka no at ipusa natin may dito'y balay. Amangan mo, nupod no ti bagbaga na bakit? Patpatsimot! Siyempre, agulbod. Tapno maprotektaran na ti bagpagina. Agimbestiga ka pa ilang bakit? Amwem na sino ti mangin ko ay ti pusang umay dito'y balay. Isupay ki di atak-tak ko dayta. Wala. Ngam narigat mo, no ti kumarim ti pabasulam. Tasikon kinkwa na, kat saan na apusa tinagkalong. Saan mo ta mabaling ay pilit mo apusa na, no saan mo piman? Nangig mo day dyan lakay. Nanananan, aglisi ka pa'y mantakitaek. Ang mga no tinangisit man na pusa ni Mari Iska dayta. Ay nawaw! Kunagtumat! Isuda manan! Dua nangisit ang nalulukmag a pusa! Aburido kayon samet na nagrasya. Kasano mga men. Aday may apusa dito'y balay itay. Dua nangisit. Kinalong daki identisidaan mi kuma. Nangisit ko namnana. Wan! Dua nangisit ang nalulukmag. Ay nawaw. Amangan no isumat daytan ti pusa nga ibagbagan ni Mari sabet a pusak kano. No kasta. Di manon day ti ayan da sabet. Wenana. Idi na palabas nga aldaw kabayatan ti panagin inanak. Imay ni Mari sabet ija balay. Kasta unay ti ungat na. Takinalong kano ti pusak ti si dada. Nagag mo day jay. Sigurado nga isuda manan. Panagkunayo nana. Awan nga tati makinkuko kadagita a pusa. No siyakla ang ti pagsaludsodam. Talaga nga awan. Amangan no na abandonamat dagita. Iso akum komporme abalay ti papapananda. Ay, tulungan nakman nga rod amang tiliw nana. Inayon mau iti koleksyon mau. Wan nana. Amangan kunak no maasar dagiti tattao kat panguran da. Kaasi damat. Sige. Agpatulong ak iti kaadakak. Awagan gantaw no matiliw na. Dinangisit ka di apusa ti kuna mapusa ni Iska. Wenana, agsubli-subli dakit din ije balay. Saan apusa ni Iska nagijay? Kasano ko ma? Kada sulaang magtimahilig iti pusa. Sa maysa, naglulukmag dagijay a pusa nana. Panagkunakat na abandona dagijay a pusa. Kinapudno na, agsubli-subli na lang dito'y balay. Awan tinangisit a pusa ni Iska. Sa maysa, naipupok mo't dagiti pusa na. Saan a makarwar dagijay? Anya? Di yun ang rano makita yaw. Abugan niyo lang. Uno saan, tiliwan niyo, naitadiyo ka ni Iska.
Inayon na, iti koleksyon na. San mo't gayam apusa ni Iska dagi jay. Kunak tumat. Ti kunan ni Nana Gracia, amangan ka no inabandona ti among da. Makitam na ita. Sapay napan ka nag-iskandalo itayan da iskay di na minsan. Ya mo ngamin amaw lakay. Ay nawa, inton sumaruno bakit? Agimbistiga ka pa nga umuna. Tapno saan ang mapabasol dagiti inosente? Agraman po sa nga inosente ramraman mo. Ay, kita man kidi. No may manan dagi jay apusa tat tiliwom lakay. Ano? Itod tayo ka ni Mari Iska. Ta inayon na kanu iti koleksyon na. Ay nawaw. Natiliwom gayam dagiti nangisit apusa na nagrasya. Isumula gayam nga awanda makita. Wan, tiniliw ti ka anak kak, hindi kalman. Na, naimbag man ta natiliw na ti dua apusa na. Wan matpiman. Itulod ka, iti ayan ni Iska, intun madam-dama. Ay, Nana, siya konti mangidagas. Ha? Sigurado ka? Wan, tapno saan nga isupay apakabanlugan niyo. Ay, kwa. Di kay mandanagan, Nana. Saan ko adangran dagita apusa? Sige. Basta sigurado am laang nga wanda kasama pa siya, baka nagita pusa. Wen ka di, Nana. Di kay madanagan. Itulod ko dagito'y apusa iti ayan da Mari Iska. Itulod ko kanu dagito'y apusa dito'y ayan yaw kunani na nagrasya. Ay, agyaman aklaunay, amare. Ay, nawin gaya, Mare. Pasensya kan ka dagitiin sa usawang ko idi Kunakmut ngamin no pusam dagito. Okay lang ang kanyak dayjay. Napalabasan dayjay, mare. Nakamubunak matan. Kitintun sumaruno, agimbestiga ka pa nga umuna, sakbay nga agpabasol ka. Ay, uwan, Mare. Kastanto ti aramidak intun sumaruno. No andamanin may lawan amapan iti ayan niyo, di yo kumadangran. Nakaabiris ako. Kasi ngagpaiso dagiti ayop no saktan tayo ida. No awan ti may tulong tayo, nasaysaya at no abugan tayo laangan ida, mare. Takas kada tayo atao, at damatrik na da. Ay, nawaw! Di ka basta agpabasol no awan met ebidensyam. Agimbestiga ka pa'y nga umuna, sakbay nga agsao ka. Di tay kumamat basta dangran dagiti ayop. Takas kada tayo atao, adamatrik nada. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Ay nawaw, agim impaki ka materiya anak ko. Sa dino ti papanam. Agpasyarak iti ayan damanong lando, nanang. Kano? Itamat lang, nanang. Amo ka day ni manong mau ti may papaniti day taabanag. Inawagak itayin, Ita amoy numapan kay jay. Ang mga numaki pakamanan iti ipag mo. Ni nanang met. Saan nga iti ayan damanong gusting ti papanak, nanang? Iti ayan damanong lando.
Isu nga raw. Ada ni ipag mo asimang ijay. Agsingsingput ka nga may. Tapno di nakaguraan ti ipag mo. Amom kat natadam ti dilam anak ko. Umay ka no, agpasyar ni Teria dito'y balay, si Mang. Kaano lakay? Paumahayan ba kayo? Dito'y ka no, agbakasyo. Apay ngay adi na impakaamo ang nasapsapa lakay. Nalipatan na ka no, bakit? Ay, kaya't na nga tati maturog iti bakanti asilid. Sapay agkaro day dyan maminsan. Issue amin kenkwana. Maturog lang iti salas bakit? Sigurado kayat na dayjay. Ay, ang mga no adamanan maibaga na kanyak. Dalusak laangan ti bakanti asilid ta. Kaya iso ti pagturugan na. Diyak kaya tiriri lakay. Sige. Sige ti makam mo bakit? Kita lang at di ka una agbanlog. Wen, kabaulak mo. Ayabam ti kabsat mo, tamangan tayon lakay. Yaya! Umay ka pa itamaan tayo. Umayan, Manong. Anya nga ti si Dantay, Manong. Nateng, analaw ka ni ti karni ading ko. Ay, nawaw? Natang ti si Dayo ditoy? Kaya, nangarod. Ang mumaling ko, kasta talaga ti biyag may ganimanang mo dito probinsya. Ay, naimbag at maanusam ti kastoy, Manong. Sapay saan ka na iruam iti natang. Manuatawin, nagdindin na kami kinimanang mo. Iso na iruamak mo ito na. Amangan man no agbababawi kan, Manong. Itan niya kumaga po, ay ayatek ni manang mo ading ko. Awarin ta dosaw, mga lakakit din iti platom tamangan tayo. Muti ta platom, takargakitin na po'y bakit. Agi aman naglakay. Nay? Masapul pa'y gaya masikat ti agaw iti kanon ni Manang Simang. Ha? Ay, kasta talaga, ha? No kayat mo, di makiasawa ka man. Iti kasta, kita dati agao iti ka na, mading ko. Malagip mo ka din ni Freda nga ex mo, Manong. Tila mo ti salsalod-sod. Mga kakit di ba? Saan ka di anapili day jay ti makan, Manong? Ay, amo Manang Simang. Iso ti kagurgurak kadagiti amin nga ex ni Manong. Napili la unay iti makan. Gumarampang pa'y. Ha? Mabit lang. Tabiro kag ti Facebook na tapno makitam ti rupa na. Masapol ka di pwede ta ading ko. Ay, tapno makita ni Manang Simang ti rupa ti ex mo, Manong. Sana nakasapulan da kita ading ko. Daytoy na Manang. Kita, Madamat kayam asawa na. Ang mumaling ko, saanin ang masapula pagsasaritaan ti may papani ti kakasta abanag. Napalabasin na kita. Nalpasakon lakay. Ituloy yula ang timangan. Adapay ngamin lakad ko ita. Ne, basit lang matikinan mo bakit? Ay, agmerienda kami tula, jayan lakay. Awan ti pagdanagam. Sino tinagpili iti kurtina akastoy ti disenyo na Manong Lando? Ni manang mo si Mang, apay ka ti. Pangit ti kulay kan disenyo na Manong. San amay bagay iti pintor ti balayo? Ay nawaw, para kanya ka din ko. O kailangan ti kasta disenyo. May mayat no tay sabong-sabungan a kurtina ti ginatang yo. San kita kastoy? Ay na, dinapating ka na ti kurtina mi. Di magayam amo ni Manang Simang ti agpili iti kurtina. Ay nawaw. Uy, tagiwat mo ka din ko. Baka mangagna ka. Ibagbagak lang matipod no Manaw. Agraman kulay ti sofayo. San anay bagay iti pintor ti balayo. Pakibiyangan mo't lamin eh. Sursurwam mo ngamin ni Manang Simang. Amano? Di na amo mo ti agpili. Apay, asino ti di na mo ti agpili? Ay, adda ka magaya man Manang. Bakit? Ginanakan tayo, timplahan kay ti kapim. Mabit lang ang lando. Asino ti di na mo ti agpili, Teria? Ay, sika Manang. Saan mo't nga na may bagay ti kulay ti sofa ken kortina yu iti pintor ti balayo. Anya? Maasarak man iti ipagta manang ising. Ay nawaw. Anya manan ti naramid da dya Teria. Nagadula ang adildilawin namot ije balay.
Saan laang anam na minsan nga inaramid na ti kasta? Agraman kulay ti kurtina ken sofa may pagparikutan nakit din. Kasjay at talaga dayjay nga ipagta si mang ading ko. Natadum ti dila na. Kastamat lang ti inaramid na itinapalabas at awan. Idi may dito'y balay. Ay, ket, anya nga iti imbagam ken kwa na manang. Imbagak amin asakit tinakam ko kenkwana. Baka pauma mo ngamin no datayo akanayon ti agadjas. Isumat lagayam asaanen nga umay dito'y ayan nyo. Iti ayan mi manen ti next a target na. Wen takaguram iti tunggal maysa. No siyak ti sika, diritswam dayjay nga ipagta tapno saan nga agruam. Anya ti nagsalitaan yo ken si Mang Itay, bakit? Tikabsat yo kanilando nga ipagmia. Apay ni Telia, anya man ti inalamid na. Nagadukan no adil-dilawan na ijabalay da si Mang. Ay nawaw, di metin agbaliw na takabsat mi. Into nagistorya ka ni Nanang da kami mananti dakas. Ay, una yun dayjay akabsat yung. Apaan namat amin nga ipag na. Talaga kontrabida. Ti ipagalop na ngamin, kit iso akanayon ti husto. Naibaglagan tasaanan nga umay dito'y balay. Pasensya kan, ngamjak maanusan ti ugali ti kabsat mo, lakay. Mawatan ka isyang, no agleklamo mitin ni si Mang iti ugali ti kabsat ko, kayat asawin day ta, talagaan ni Telia ti antipalyakot. Adda ka diti saksakit ang tinakam mo kanyak, manang si Mang? Ammom, Teria. Saan tayon nga ubing? Ay nawaw, di mo pa ilang idiritso na niya ti pagsaksak kitang tinakam mo. Diyak kaya ti kasta nga ugalyam kabayatan ti kaadam dito'y balay, Naggadto lang nga ibagbagam ken dildillawam met. Anya ko mati pagsakit ang tinakam mo iti ibagbagak ket pudnumat. Saan nga agpada ti kayat ta? Iso ang mabalin ka di? Di mo ipilit yan mom. No awan ti nasayaat nga ibagam, aguli magkalaangan. Inubing matikas ta ka panunutam. Kung naman no profesional ka. Magnakumlaw di ka kanupa, idi nagturpos ka, kasta matawgalim. Siyak pa'y tinakabasol ita? Maminsan lang arudin na pumasyar da tao, kasta pa'y laang matug ugalim. Ikalaunay. Kasanaw kat dilawang mo't amin. Apay, anya ti pagkungkunaam kanyak? Awan ti parikot ko? Uray asino pa'y akaanusan ti makasaritam. No kasta ti galad mo, ay talaga ang maumadaken ka. Bagbagaman di asawa manong lando. Ay nawo, apay ni manang mga si Mang. Nag-OA launay mo. Sikan tumod ngamin, bakbakitan ka, di ka mo't makarik na. Tabasol ko pa'y gayam ita. Kung kumpurmi ngamin ti bagbagam, dilawam aminan. Ibagbagak lang matipod na manong. Ay na, ading ko, no di mo kaya't didisenyo dagiti kagawaan mi, aguli magkalatta, sana rin ito nagado alawat-lawatum dita. One-sided ka man ako nakon. Anya one-sided, sika mo lang ti aramid iti rason, tapno guraan da ka dagiti ipag mo. Nalipatam ka diti panangapam kinimanang mga ising asawa ni Manong Gusteng. Talaga lang nga OA dagiti na asawa yu kini Manong Gusteng. Sika ti OA, di mo ipasa ti ugalim katakwata. No adungam may sa ti tao nga reklamo iti ugalim, kaya't asawan day ta, sika ti ayan ti pariko. Agawid akong Manong Lando. Sige lang. Ay nawang, day talaang ti bagang. Awan mo tanti daddo mga ibagaking ka. Las ko day tuyan na pumasyar dito'y balayo. At daking ka day ta. Marurudak launa ija asawan. Ay na, imbis nagpakumbaba ka ading ko. Sikapay lang mo tikasta. Among, saan nga amin a tao ket agad jas para ka? Apa mo amin ti ipag mo? Awan a talaga. Guraan da ka dagiti tao itaglawlaw mo. Nagawid ka di tilanggong akabsat talando. Nagawid ang Manong Gusteng. Apay gali, kaya't ko kumakasalita. Ipakpakat naman kami nit, kinalanggong na kadagiti ipag na. Haging gayta, madlaw ko ang matitirik na ni si Manggan ko na. Ulay ni iseng, tawinin tinapalabas, sipod ng gapad
Kasla di namin tinakayat ang makita ti kabsat ta. Sa bali mo't ngamin ti ugali da jater yamano. Apa na amin nga ipag na. Bakbak kita nalanggong. Awan ti respeto na itirik na ti pada na katao. Pudnulaunay tanako na madiyang ko. Talaga nga isu ti ayan ti palyakot. Nanya nga ta ti rumbang aramidin tayo. Tapno agnakam mano. Ibagam. Taulay saan pa nga umay iti ayan nyo. Tapno awan ti lili. Bali ang makamils tumet. Sayang. Diyak na abutan. Bagbaga kumakit. Ay nawaw. Kunak manuinton Martes ti panagaawid mo, Teria. Makapawag ganas mo, nana. Mapay, anya man ang ti kalukwan ngay naramid mo. Nag-uwi mo di dya si Mang. Anya? Ay, jak man amo ka ni Manong. Di na mo tiyag pili. Uray ni Manong gusting. May samat da dya, di na mo tiyag pili. Ay, kasanaw. Katakinalanggung mo may tiimpakat mo. Isuda ti mangrugrugi iti apa, nana. Ay, talaga nga apa, anda ka, no kasta ti ugalyam. Anya timpa kandag iti manugang yo kada kayo. Apay akanunungan yo ti aramid da. Ay, naterya aya. Dua nga ipagmaon ti gumurgura ken ka. Kayat na sa wenday ta. Sika ti ayan ti parikaw. Makatawin ba rin tinapalabas? Anya ti plano mlan duhalyan ko. Mapantayo ka di pasyalin da nanang. Wala mano. Tapno awan ti may bagada. Ang mga panunutan na nalipatan tayo ti kasangay na santay sa rungkaran. Asado nga yung alud na si Mang kin ising. Ang mga di na kahit ti mapan. Nunis si Mang, sigurado ang mapanday dyan para kininanang mano. Ni ising tijak masigurado. Tatalaga aliak-liakan na ni Tirya kabsat ta. Naunig ti sakit tinakim na itidaki sa panagsaso ti kabsat ta. Mawatak tirik na ni ipagising mano. Tatalaga natadam ti dila ti kabsat ta. Ibaga mga gawid tayo tupot ladagos mano. Adama ti service tayo. Sige, pala siya kakasalita ti asawak. Nalabis tumit ngamin ti panagsasaon ni Tirya kinkwa na iti. Happy birthday, Nanang! Happy birthday, nanang. Agyaban ako na si Mang iseng. Regalo para ken ka, Nanang. Siyempre, adamat regalo para kada kayo. Agyaman ako na kada kayo adwa. Talaga di yun nalipatan ti kasagay ikaw. Wen mo't Nanang. Espesyal kayo nga rod kada kami. Ay, hun gayam. Nakasarita yu kaday ni Teriya. Saan pa'y nga rod, nanang? Ay, teko na, nakanya kadadati kayat na nga ibaga kada kayo nga ipag na. Anyang iti baga na, Nanang? Agkid daw ka now, iti pamakawan yu adwa. Amok nga espesyal nga daw ni nanang daytoy. Kaya't ko kumangagkid daw iti pamakawan niyo. Manang simang, manang ising. Amok kadakas ti panagsasaok kada kayo ide. Makatawa ng tinapalabas. Napakawan ka na din ko. Manang ising. Ala, itad ko ti pamakawan na daw dawatam. Gamsapay la ko mata saanan ang maulit ti kasdyan na pasamak. Wan manang, talaga saanan. Narigat ngamin amalipatan, dagiti nasasakit abalikas no dadduma. Anya ti plano yo kan ni Manong Gusting. Agawid kayo kadi itama ng ising? Wan, agawid kami lata. Da kayo ngay. Ay, kadure da kami agawid kami mat. Jak amo ngam, sa bali lata ti riknak kiniipag. Ay, uray siyak mat. Napakawan ko. Ngam saan akayat asawunday tangag talakak manangkan kwa na. Saanan akas itisikot nga excited ak no umay ijabalay. Ay, kastamot laang ate marikriknak manang. Ano mabalin laang? Saan kami kuman nga agbayag ditoy? Awkward mo't nga minan kanyak. Saan ako na komportable iti ipag ko?
Kasta mati imbagak ka ni Manong yu Agusting sakbay ngay may kami dito eh. Uray no mapakawan ko ti kabsat da. Saan akayat asawunday ta nga agsubli iti sigod tilangan mi. Owen manang, nasaysaya atan ti lumiklik. Makapatroma mo ti maadaan iti ipag kasta ti galad na. Ay, agawid kayo magayam mita. Gustay nga nakaw. Wenda nang, ulay dalan dukan sipang. Agawid damit lang, itun baramdama. Mabalin mo ita maturog kayaw. Nalawa mo to'y balay. Ay, no kayat yu ay, no saan, okay lang mo kanyak. Padati trabaho ko itun bigat na nang. Samay sa, kaya't magtindi isang tagawid na nang. Sapay lang kumata maawatan nyo dahita. Wan, mawatak mo't tinapatag kat nakaumay kayo. Nakumpleto tayo manan ti espesyal nga aldaw ko. Adaman ti madlaw ko kadamanang si mangken manang ising nanang. Anya day ta amadlaw mo. Agdardaras da nagawid itay. Saan da siguro akomportablay? Ti kunada ka napakawanda. Apay nga yakas jay. Kasta talaga anak ko. Uray napakawan na ka ti may sa tao. Sana'y nanalaka maisublay ti sigod alinangan yaw. Kasano nga rudan day tananang. Adayumat tin tirik na dagiti ipagkukanyak. Una, ta kontrabida ka mo nga main. Natadumlaunay tadilam. Jaklakit di manusan ti kastoy nanang. Saan agapaw ta napakawanda ka? Kaagsublay ti sigod alinangan yaw. Ipanagnak mo anapudnaw ti panagbalbaliw mo. Anya tamaw, mga nulumagan manon tirik nadakin ka. Awan ti daduma apabasulam, no di ti bagay mulaang anak ka. Ay nawaw! Ay wanam ti respeto kan panagtalak ti padam a tao ken ka. Tano daytoy ket mapukaw saanen analaka a maisubli ti sigud alinangan nyo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Nakita amtin post ni Mari Paula akalugaran tayo iti Facebook na Mari Sharon. Anya apos ti dakta matang Mare? Dagiti ladawan da iti may sa asikat a beach Mare. Ay wan! Wan, nakitak day jay Mare. Anya nga tano, agauting tayo Mare. Ah? Itugot mo nila kay Mau, ta itugot ko nila kay Kumare. Ay, no siyak Mare. Sigurado asaan akayat nila kay ko ti sumurot. Ay nawaw, apay Mare? Wan tate mo trabaho na ti pampanunutin na Mare. Di, datalaan ti agauting Mare. Dua talaang Mare. Mabalin Mare, no kaya mo Anya dyan nagsaritaan nyo kini Kumari Marika itay bakay? Outing lakay. Nadati outing yaw. Outing tayo kuma, ah?
Ang amok adi mumutmanan kayat ti sumurot. No siya, saan ka mahihilig, iti kakasta ba kay? Sayang mutlakay. Mabalin mo't nga agawting kayo, iti kumarim kay. Makitan tua lakay. Ay no, mapan kayo kay day. Tapno makapag-relax kayo duwa ba kay? Okay lang ken ka lakay. Uy, bakit? Ako matidakis na kay. Sakpay lang di makamoy ti pisto tayo dya balingkay. Matuloy ti outing mi ka ni Mari Sharon inton Martes, Nelson lakay. Agouting kami mamat, tapno makapag-relax kami. At ti kwarta o gastusan. Ay nawaw, ada mo titangdan ko. Kasi nga ano, dati kwarta, makapay hindi na saan. Si Kangay, talaga di mo kaya ti sumurot. Sana eh. Di mo't mapandi paril yun. No kasta nga raw, dua kami lang iti kumarik nga gauteng. Kanong arong agbiyahe kayo? Lunes iti malam. Iti may sa asikat a beach ti papanan may. No, mapan kayo dyan bakit? Agan-anad kayo ha? Win ka di lakay. Awan ti pagdanagam. Ta saan kami meten nga ubeng. Ket anya nga oras ti biyahe ta Maririka. Alas 5 iti malam mare. Ay okay. Dagasin nagto. Kompleto ka di ti itugot mo agamit mo mare. Ay nawaw. Siyempre mo ta, Mare. At the swimsuit mo. Taiwan pislaeng Mare. Tapno saan makita ti bilbil. Naimbag ka pa'y mare. Siyak, awan pa'y nagatang ko. Ay, gumatang kanto, Mare. Uwin mare, gumatang aktuno ko. Agpakada akon mare. Dagasan kanto inton Lunes ti malam. Isublay to'y binulod ko abunang, Rika nakaw. Idisuyo lang di tananang. Ay nawaw. Agim impaki ka mo itanakaw. Ay di mo ibaga nga adamarin ti di yung nagkinawatan nga gasawa. Awan matkit di nanang. Mapay nga raw nga agim impaki ka. Adda outing mi nanang. Ijay. Iti may sa asikat a beach, ijay lang unyon nanang. Ni Mari Sharon ti kadwak. Ay nawaw. Di mo itugaw nila kay mau. Di na kaya ti sumurot nanang. Di mat ngamin sumurot ti asawa ti kumarik. Aywan gayam, no kayat yu ti agkape, agtimpla kay laang di tananang. At dapay magkape iti termos. Anya nga oras ti robot yu iti kumarim bakit? Alas 5 inton madamdama lakay. Ala, uray mo ti kumarim. Mapanak pa iten ni kumparek. Sige. Uray di mo ikandado ti balay Agsubliak mo tila dagos. Wun. At dati extra kwartam nila. At dati gastusan. Adapay mo tintod mo lakay. Umanay gastusan, iti manual da. Wun. Sobra pa'y kit didayjay Ala nga raw. Agan anad kayo may dya bakit? Di mo liplipatan ti umawag ha. Uy, mayat mato'y napilim abit sa Mare. Kung naktumat kang kamare, sigurado nga ag-enjoy ka ditoy. Sigurado nga ag-enjoy ta ako na Mare. Ayun mata mare. Enjoyan ta, tapno saan asayang ti kwarta. Ay, agsublita pa ije cottage Mare. Ay, mabisina kon. Ay, umunakan amakan no mabising kan mare. Kasi ka ngay Mare. Agtugawak pa'y laang dito'y igit ti baybay, mare. Wala, awan ti kaduam ditoy. Ay, di ka madanagan. Kabailak ti bagik. Adamot dagiti kakadwata at turista. Ay, nawaw! Abayakas tapay lang ti kawus mo, Maririka. Kunakman no ag-swimming ta, Mare. Kuwa nga men, Mare Sharon. Kasano ako, Mare? Ay, saan mo ka di nga usaran ta extra swimsuit kan cover up mo, Mare? Ay, saan, Mare? Pangbigat ko kuma. Apay ka di. Ay, mabalin abuludag pa'y, Mare. Ay, nawaw. Di ka gimatang aya iti suot mo, Mare? Saan nga rod, Mare? Nalipatak mga paiso. Ala, umanay nga takin ka ti badok, Mare? Ay, sigurado daytan, Mare. Nukit kita,
Same size tamot, Mare. Ay, sige. Usaram ti swimsuit ko, kan cover up ko, kan alwadam amare. Uwin, Mare. Di ka madanagan. Ala, ikon to'y badong, Mare. Urayan na, tagpala sa klabiait. Ay, wow! Isuti nang ibaga nga agauting kami. Ang awan mo't gayam isuot na. Mabayag ka kadipay, Maririka? Mabit lang ang daytoy, Mare. Ala, gawa amare. Itay ka pa'y dita. Kita ang Mare. Kunak tumat kan ka. Same size ta. Bagay ko launay ti badom. Huwag nga rod, Mare. Ay na, mayat ti fitting na kanyak na eh. Oh. Isublim to dayta, amare. Wen ka di, Mare. Di ka madanagan. Isublik to. Sa anak mo agtatakaw. Regalo nga minti kabsat nila kay ko dayta, Mare. Jak pa'y naus-usarkit di Wen kunak lang arudan. Ulit-ulit mo. Ne, awan mo tentitulyak, Maririka. Ay, wen. Ada iti banyo, Mare. Inusar ko itay. Anya? Ay, binulod ko itay. Kunak ko ma. Unay kan, Mare. Buludom sa mo amin nagamit kon. Ay, nawaw. Tuwalya lang madayjay. Di ka pa imot nagpakada kanyak, Mare. Ay, masapol pa'y aya, Mare. Inton sumaro no, Mare. Mangala kamot iti usarem. Tapno saan bumulod ti sang kaibagam. Nakaimimot kamot, Mare. Uray ag kumare ta. Saan nga okay kanyak no amin nga usar ko ket usaremmet, Mare. Anya ti panagkitam kanyak, Mare. Naruget? San mo't kit di, Mare? Ngam importante ti proper hygiene kanyak, Mare. San mo't ang mabali na basta usarem dagiti usar ko? Nakaararti kamot. Anya launay ti pagdanagam ka awam mat sakit ko. Ay nawaw, nagimpaki ka mo't dun, Mare. Umuna ako nga agawid. Anya? Makamuka mo't dun ditoy. Ala, nasapapay mo't, Mare. Basta siya, agawid akon. Makaamuka mo't dun no anya ti paglugan ng mga agawid. Saan ka mo't nga ubing? Amo mo ti aramida? Nay, nasakit ka di tinakamukan yak, Mare. Amok nga amom no anya ti sungbat ti saludsud mo. Saludsud ang pailang amin. Ay, saan ko maakasta, Mare? Inakon! Si kamot ti makaamo ka dagiti nabati amakan. Apay kasto tilang ang anagawid, Rika bakay? Marurudak launay iti dayja kumarek. Ay nawaw. Unak man no nagauting kayo. Tapno makapag-relax kayo adwa. Apay kastamat tayo. Kumaa! Ngam dinadaal mat dayjay babae ti aldaw ko. Anyat na pasama kaya. Di mon saludsudan no anya. Kagugurak launay dayja Sharon. Nangamong matan ang agawid. No kasta? Saan kayo ang naggidda na nagawid iti kumare? Ay nawaw. Kay bagbagak lang arudan saludsudan pa'y laang mat. Ay, makapabanog matiag biyahe. Oh, kumusta daw tingyo iti kumare bakay? Apay nga muna ang nagawid ni Rika. Ay na, nagapa kami lakay. Ha? Itan niya makagapaw? Naasarak. Buludon na mo't amin na nagamit ko. Anya? Bado, tuwalya, kaskadaan niya laditan. Kaya pabulod mo lahat ako maa. Ay nawaw. Amom ti ko nada a proper hygiene lakay. Ay, narigat mo't ano ipabulod ko amin nagamit ko. Ang mga panunutin da nga imot ka bakay. Ay, uray ibagada nga imot ken na arteak. Basta siya, sa anak basta agpabulod iti personal agamit ko. Istrikto akmat na maipapan iti proper hygiene lakay. Sana kinaarte ti kasta? Mabalintiag sa ludsod, Mari Sharon. Anya ti saludsuden, pare. Mare, amok nga dati di yung nagkinawatan iti asawa. Iti na minsan anagauting kayo. Ngam di mo't ibaga ni bakit kunon niya. Mabaling ka ti asikalangan ti pagsaludsuda. Ay, uwan. Ti ka di maipapan kadagiti personal agamit ko, basta usaran na latta? Anya? Day tatipod no, pare.
personal a gamit tinangrugyan ti di mi nagkinaawatan iti kumarek. Sana kinaarte wenno kinaimot ti kasjay ang istrikto ak ngamin no maipapan iti proper hygiene ako nada. Day talang gayam. Tijak pa'y kayat, basta makiusarlatan ti kumarek. Di mo't agpakada. Ma'am, kasaritak to ta asawa. Basol mo may gayam no apay adi ka nagkinawatan iti kumarim. Rika, bakit? Apay asyak manan. Kasano umat nga main? Makiusar ka lang gayam iti gamit ti kumarim. Imot ka na artiket di ade dya tao. Ay nawaw, bakit? At dati punto ti kumarim. Narigat agpabulod iti personal agamit. Nang runa pa'y nubado ken tuwalya. Anya ko matirigat na. Isublik mo't. Saan ko matatakawan? No hapay kami na di kamot nangalay ti usaram Masadutak nga rod amang bagbagkat. Kanunong ang pailaan ngamin ti kinaimot ken kinaarti de dya babae. Kunamla no asino matakadalusan no agsasao. Ay na, bakit? Saan akin na arte kan kinaimot ti kasjay? Gusto lang agbaling nga istrikto ti kumarem. Nang rona pa no proper hygiene ti saritaan. Narigat ti agiin nakar siya. Awang matsakit ko kat. Ay na, nasaysaya tilatan no irespeto yun itong galmaysa. Saan nga umno na ita pagsakitan tinakam mo kunak manan? Nung nang itugot kamit iti usarem, di mayat kuma. At damot itualyam dita. Anya ti masapul mo, Rika anak ko. Makitambayak man dito'y balayo, nanang. Na, adan sa mati kaya mo nga istoryain kanyak na ko. Nilakay ko nanang. Na, apay nilakay mo. May samat akong sintidor. Ay, kompleto ang ati istoryam tapno maawatak. Kastoy ngamin, nanang. Adda di mi nagkinaawatan iti kumarik. Diyak matnamnaman akanunungan na ti aramid day diya kumarik. Ay nawaw. Anya ti naramid ti kumarim maya. Para nakiusarak lang mat kadagiti gamit na. Kasta una yung tirurod na kanyak, nanang. Nakaimimot ka nakaarti day diya Sharon. To'y asawak mat. Suportado na mat. Ay nawaw. Abang gando talaga nga istrikto ti kumarim nakaw. Proper hygiene ka nga rod, nanang. Ay, ada magayang punto ti kumarim. Narigat nga agpaiso no agraman personal agamit ket mabulod anak ko. Apay, no sikat ti usaran dati gamit na. Oh, di kaya marurod. Itay pa di ka matagtagar iti tabakay. Di nakman disturbon si ka Nelson. Adda na nagapampanunutag. Kanya mo tayo tapang panunutan. Basta, saan ang masapul amamuam. Ay nawo. Nawawanan ti bagam, pumanaw kan iti sangok. Ay wen, anya tinaybagan ni nanang itinapan kay Jebalay Daya. Saan nga amin abanag, katrumbeng amamuam. Malalala. Sana kung agsaludsod pa ka. Mabanak lang iti salas tagbuyak iti TV. Nasa isaya at pay. Anya ti aramidem dito'y balay? Imayak ta dumawat ako maiti pamakawan mo, Mare. Ni, napakawan kan. Ay nawaw, agyaman naklaunay Mare. Okay, Mare. Pasensya ka na talaga, Mare. Maawatan kan ita. Okay. Sigurado ka, Mare? Okay lang mat nga minti sungsungbat mo. Diyak amo no talaga ka di nga okay kan ka no saan. Okay lang kanya. Di ka madanagan. Tinapatig kanya kat nakaamiris kan. Ay, wan, Mare. Inton sumarunong nga agawting ta. Mangitugot akmatan iti gamit ko. Tapno sanak ang makius-usarken ka. Husto ka, Mare. Rumbang lang nga agbalintay nga istrikto no proper hygiene ti saritaan. Ay, nawaw!
No di da kapabuludan, respetuam ti desisyon da. Nang runa no personal agamit dayta. Saan aga puta di da kapinabuludan kat imot kan naartedan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Apa di kapel lang nga nagluto ba kahit? At damo ti rice cooker ta. Adda ang dimot agkuri. Kasano asaan nga agkuri? Kat iso mo tinagluto am iderabi eh. Jak amo, kita amang kidi. Ang mga numabalin pa yung matarimaan day jay. Jak mo't kabisado. Ipadas mo lang ang mata. Ipilang mula nga, tagumatang iti baro. Ay, kat gumatang ka pa nga umuna Wen, agpaw itak to kini Manang Cecil, no agpasentro manay. Siguraduam lang nga adda ti magatang mo. Ay nawaw. Anya ti palagkita mo kanya kaya, ulbon. Ay nawaw ka. Di ba lang ti paglutuan bakit? Ay nawaw! Rice cooker sa amot daman ang sisil dayta. Isungag pa iso. Nana, abay nga nyawid mo. Gimatang da iti baro. Isungay nalak to'y daan. Saan na masapula gumatang tabakit. Sapay dakkel, kan madlaw nga imported. Siyempre Ay, amang ano di mo mo't impakada nga alaan dayta. Mas daw tumanon ni Manang. Dahanag mo na bakit. Ni Manang amis mo tinang ipaga. Nuapay nga minadi mo kayat aripiran ti rice cooker ta. Nyak nga rod kabisado. Narigat ti maaksidentian niya. Gumatang ka pa'y man iti asin kun sibuyas, sanay. Ay nawa, kitkitam amadama ti panagkapik. Kasi biglaan mo titirsena ni Mari LV. Dayta nga rod. Asideg ngam ibaon pa'y lang man. Kayat mo ti agsida iti naimas? Wano? Ibagam lang Mutuin, damay gatang tamapana ko. Kasta di ka agsadot-sadot dita. Wanan! Awanin talo sa o. Itad mo kay diti ikatang ko, tagrubata kong. Gumatang man, LV ading ko. Anya tigatang ang Manong Sani. Asin kan sibuyas man. Mabitla ang tamang isuputak Manong. Awan matan ti mga music mo. Napirdi nga rin ti speaker ko adakkel Manong. Aya? Wen, idi pa'y naminsan ngal daw. Amangan ko nakno adam amom apagparipiran. Iror mo man ti speaker mo, takitaag. Amom ka di timang tarimaan, Manong? Ay naw, nalakalaang dayta. Sigurado ka, Manong? Iror mo takitaag, no niya ti dadahil na. Itulod ko to dito mo, no matarimaan ko. Alaman nga rod, Manong. Tarimaanam, tamang tedak to iti gunggunam. Tuyin ti asinkin sibuyas, bakit? Ay nawaw, an-anong ti speaker lakay? Tarimaan Na, aguray ka man. Ti speaker ni Mari LV dayta Wayne, repirek ka no. Amo mayamot ti mang tarimaan iti dayta? Siyak pwede ko nang bakit. Nalakalaang dayta.
Apay nga rod, adi mo kayat atarimaanan ti rice cooker ta ide, no nalakalaang gayam ken ka? Hindi lang, dahil bakit? Sa balitan. Kita mga nukar karo, maperdi da ita. Sigagid di mo't bakit? Awan ka titi panagtalit mo kanya. Ay, di ka agpakalaeng, no di mo amaw kunakmanan, sanay. Amok nga rod. Awatam kid din to asinggin sibuyas tagduto kan. Siya akong ti makamoy ti speaker ngayon nyawid ko. Na, mano nga aldawa na day talay speaker ti sinangsangom lakay. Awanon ti planom, makipurdiya. Awan mo ti bakipurdiyan. Sa may isa, at dati ited ni LV agong gunak no ma-repair ti speaker na. Saan man na day tagunggunan ti pampanunutam? No di mo kabailan at arimaanan, isublim laengen. Sayang matitid na agong gunak. Dandan ni malpas da ito ngayon. Mabit lang, tayon ko. Alaman nga rod, i-on mo, tadinggak man. May isa, dua, talo. Oh, nangig mo na dyan. Kung nagtumang awingking ka bakit? Naimbag, atan tsamba am lakay. Awan na. Bumilib ka maling kanya. Nalakalaeng nga maadal na kita bakit? Anya nga tanong, agpatakdirak mo't iti repair shop ko. Bakit? Ay ka, panunutom pa'y naimbag, tapno saan asayang ti kwarta. Agyaman naklaunay manong sani. Agkurimot lang ang tinaktil nga speaker ko. Nalaing kamot gayam amang tarimaan. Ayun mo ta. Nalakalang day ta, ha? At to'y tigunggo ng manong. Ay nana, agyapan na ka. Inton maminsan to manay. Un manong, no adda ipatarimaan kong sikat awagak. Agyapan na klaunay. Ipagamtong mo lang ka na kitam amom, ha? No at dati iparipir da. Awagan na klang iti number ko. Un manong, di kay madanagan. Irekomenda kayo kadagiti gagayim ko. Kabailan mat gayam ni manong sani ti mang tarimaan iti speaker Maritina. Wen, mayatan ti speaker kumare. Mabalin man na mausar. Ay, di mayat no kasta, mare. No amok lang akabailan na. Isulat ta ko man ti kinasaritak ididamo. No amom laang. Ne, napauli magkamat mare. Ay, kwa mare. Awa mo kiide. Dala ang tinalagip ko. Anya kami ng timasapol mo, mare? Kwa mare. Imayak man ta bayadak ti utang ni nanang. Ay, 350 laang ti balance ni nana suling kanyak, mare. Ay, bayada kon, mare. Ay, nawaw. Nagadung appliances mo tunday tanga da dito'y balay, lakay. Di mo pakibibiyangan na kita bakit? Di mo ibaga at tarimaanam amin da gita, lakay. Iso tinegosyo kita bakit? Anya? Imbes asuportaran na, kastapay lang matiba ka. Ay, sursurwan pa'y mo't ano kasano? Rice cooker tayon to pa'y ide. Di mo kabailan at tarimaanan. Dagitan tuki din electric fan kada washing machine pa'y kidain kabailam? Awan la, ibagam no di kasta, makauma ka na. Ay, amangan kunak no madadaal. Kasano lang no makarkaro ang maperde ka ipabayad dakin ka. Nalipatam ka diti speaker ti kumarim at tinarimaan ko. Kasano nga no natsambaam lang gaya man natarimaan ti speaker ni Mari LV. Kasano nga rod, no matsamba akit matarimaan ko madagiti appliances nganyag dagiti customer. Kasano? No saan? Di mo mabalin, pagpraktisam dagitang appliances. Napirdi sa matuntoy washing machine ta dunar lakay. Ay, dawaw. Mayat may idi naudi ang naglaba ang bakit. Di mo agtayo kan lakay. Kita Naglisi ka man kita. Kita manula ang abado tinay kargang makastamutan. Ano umit nga taday tawasing masin?
Sapay adayo Jesin raw apagiparipiram. Nakunampay bagay. Narigat tagbagpagkat. Kaano tupay ngay amalpasak nga aglaba no awam mo washing machine. Tuluan ka laging bagay. Igilgil talatan niya. Mapanak pa'y mga raw di tatirsina ni Ilbay. Gumatang aklabet iti pabrik conditioner lakay. O sige. Rugyak miteng ti mangigilgil. Tapno adda ti malpas. At datila ko ma-pabrik conditioner, Ilbay. Anya kulay ti kayat yun, nana. Mura yan niya, ditad. Sikan ti baka mo. To'y nangisit lang, nana. Nabangbanglo da ito'y. Ikanak nga raw diti dua sa siyay. Ni Tata Donar samot dyan day di paraangan yun, nana. Isaw nga agpaisaw. Anya ti aramidin na, nana. Tulungan na ka nung aglaba. Nadadaal to mga minti washing machine, bay. Ay, ni manong sani. Amangan no kabalan na atarimaanan. Muna ay at repair. Iso tinang tarimaan iti speaker ko ana perdi nana. Diyak lang sigurado no kabalan na atarimaanan ti washing machine. Ipadas yulatan ti mapan iti ayanda nana. Tadi na kayat ti ag house to house. Masapul amay tulod iti balayda. At yung aminang ipagbagam ito'y sitang. Di sani ka no lakay. Agre-prepare ka no iti appliances. Tinarimaan na ka no mati speaker ni Ilbay. Ang mga kunak no kabaylan na ba't atarimaan ng washing machine tabakay. Tati, jak ang mau lakay. Masapula, masaludsod pa'y kinkwana. Yung magasakto man, iti ayanda yung tunbalay. Ay, man. Ipatarimaan mo ti washing machine. Tapno sa anak amarigatan amang igilgal ka nagiti murang ta. Uwing bagay, di ka madalagan. Sapay lako ma. Tasan adakkel unay ti singir na. Saan mi siguro bagay? Anya ti masapul yo, Tata Donar. Agri-prepare kami gayam sanay. Uwan, Tata. Ada ka diti pariperyo. Tay washing machine mi kuma. Di mo gaminin agtayek. Iyag yulangan dito'y balay, Tata. Nalakalang data. Saan ang mabalay na si kalangin ti mapanidya balay be? Awan ti oras ko ngag house to house, Tata. Kasta kayam. No interesado kayo, iyag yulangan dito'y balay, Tata. O sige, ipa-deliver kun to iti abaw. Mayro nga aldawan ti washing machine ta iti ayan dasan eh. Saan ka di pa yan natarimaan lakay? Di ko na ang text no mabalinin na maala. Ay nawaw, kaano nga raw? Ano san tataguray abakay? Noan pa'y titix na intun malim. Mapanak itanda. Winman, amang anupod no matinadamag ko lakay. Ay nawaw, ang natitasamag mo bakay? Nagpakalaing ka no day dya asan eh. Anya? Isumatinangag ko pagsasaritaan da di tawiting shade. Bulok ka no mati serbisyo na. Anya? Apan bunto mang kidikitaan ti washing machine intun madamdama lakay. Amangan kidi no nakarkaro matan na pirday. No kasta, washing machine yu day ta, Tata Donar? Weng, di na nakaw. Ay nawaw. Impatarimaan yu lako man iti sabali, Tata. Kung lagi, din no natarimaan ay. Saan siguro akabailan nila kay ko timang tarimaan iti kakasta, Tata? Anya? Kung nakasursurwan na pa'y, ngam agpakalaing mo't ngamin. No kasta. Oh, kata kayo manggayam, Tata Donar. Kung may kukumaalain ti washing machine may, no natarimaan ay. Ay, uwan, nalpasan, Tata. Natarimahanan. Sigurado ka kaday? Uwan, Tata. Noon niya man timbagbagan ni bakit ko kada kayo, kabayatan di kawan ko. Di yung ikaskasaw. Awan tiyam muna no may papaniti negosyo. Ay nawaw! Naimbaglaan kang tanayawid mo ti washing machine talakay. Ipadas mo man no natarimaan mo lang bagay. Kanya ti imbagan ni Sani kang kaya. Natarimaan ay ko na naman. Ipadas ko nga usaran inton madamdama. Huwag bagay.
Tapno makita, no talaga natarimahan na lahat. Medyo agdwa-dwa akmay, kapoy tiimbaga ni bakit na itay. Isem ka mambiyag ko. Lawlawaga. Ay, nawang. Ay, dyan. Pimtok mo tan. Bakit? Yan. Ang daming tipimtok. Ay, uwang karot lakay. Ang dati nalabit mo ya? Insaksak ko lang pati washing machine. Hindi ko pimtok mo tan. Yan. Kunak man no natarimahan ng data washing machine. Tayo sumitimbagan ni Sanay. Lumayatan. Apay nga ron na pimtok. Ang mga lupod no tinaibagan ni Tina kanya. Kindag iti sayang guseng dito barangay tayo. Ngagpakalain dito Sanay. Bakit? Kasaritak tumad na dyan. Saan nila kay? Sana mabalin di kastangar arabidan na. Di ko naman kundi tatamadunar ka natariman ti washing machine. Apay ngay apimtok. Ay, kuha na, Jerry. Isublan, timbayab bigang ka. Ay, sana mabalin na. Amangan mo't no, binigla yung inusang tiwasing machine. Iso ako na yung pimtok. Kaisaksak ko lang, dayjay. Amangan no, talaga mo't adi mo ang motimang tarimaan iti washing machine. Ay, saan nakasta na? Ay, nasaan ni? Di kan agulbod. Isublim, ti kwarta danana. Sana mabalin. Awan ti kasukat ti panog ko, anang tarimaan no isublek ki ideng. Apay, libre. Uwin ngambulok mo't nga ro ti serbisyong. Oho. Oh, no di na isubli ti kwarta yun nana, i-report yun laangan ije barangay hall. Marwam day tao. Wen, kasta ti aramidag. Ay, sana na. Pangasiyaw. Alala, isublek ti pangayan. Basta di idimanda. Nadamag ko tinapasamak na nasitang. Pasensya kayon Jakbat amo akas jay ti mapasamak. Ti amo kat nalaing ni Manong Sani. Hey nawaw, awan ti basol mo. Basol mo lang ni Sani agpakalaing tumat. En refund na ka di ti kwartayo, nana? Wan, insubli na magkeday tabinotbot ang nibaka na. Tsala ang sigurado ang mga nukarkaro na perdi ti washing machine may nadama pimtok. Ipatariman nyo iti sabali, nana. Tay sigurado, tapno saan asayang ti kwarta. Rumwar ka, takasaritam dagiti customer mo, lakay. Mabalin ka di asikat ti sumango katakwada bakit? Ay nawaw, apaya siya ti sumango kat kalukwam mo't dayta. Alan bakit? Maasika ka di kanya. Rumwar ka dita kabinet, no di mo kayat asyak ti mangiguyod ken ka. Samwam dagi dyan. Bakit? Awan ti rupa kay sahok katakwada. Awan mo't lang ti kwartak no. Iparefund ti imbayad da bakit? Ay! Sana mabalin ti kasta. Agdulin ka kit din dita kabinet. Ala, rumwar ka dita tasulbaram ti parikot ngay naramid mo. Agpakalaing kan tumot ngamen. Anya nga ita? Sayang lang ti bandog mo. Inton sumaruno. Dumngeg kamot ngamen no adda ti maibagaken ka. Saan kat aday talak kwarta ti adda iti panunot mo? Ay, nawaw! No di mo kabaalan, di mo ipapilit. Di ka agpakalaing, taamang ano day tantupay ti pakaisagmakam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw!
Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaamo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Nakasapsapa ka matlaunay lakay. Nasipngat pa'y nga agtrabaho kakit din. O, nabakit. Taado ti masibugan. Amom mo't analawa ti garden ta. Anong sampay laang lakay? Di ka matulungan nga agtrabaho. Tabi isiak mo ta makipurpurdiya. O, kilaang bakit. Maawatak magka. Di bali, ta may gatang mo lang iti masapsapol dito yung balay ti tangtang. Agyaman naklaunay alakay. Agluto kan to iti pamigatan sakpeng agtrabaho ka bakit. Mga anak to inton malpas ti sibug ka. Okay lakay. Ngala, agrubwata ko. Las ka na masapak ita. Tama nga nuusarin ni pari pidring ti danom minton alas 12. Sige. Saan mo't siguro ang malubat na pagsilaw mo? Na full charge tayo to, bakit? Ay, umayak man. Panyak na nakaw. Anya ti masapol yun, nanang? Umay ko lang itulaw to'y kamuti para kada kayaw. Ado nga min ka ti bagas ti kamuti amulak. Agyaman naklaunay, tanalagip na kami, nanang. Ay, una. Mayat day ta, no mailing ta. Ay, awan sa mo manin nila kay Mau. Nasapaan na pa ni Garden, nanang. Talaga ang nagagay ti asawa manakaw. Nakunayo pa'y nanang. Katno agsilaw day dyan agtrabaho. Ay, sobra ti kinagagay na. Ibagam nga ginanamay. Kasapulan ti bagi tayo ti ina na. No ibagak nga agina na, ibaga na mo't asayang ti aldaw, nanang. Ay, una. Nariga no trabaho akan ayaw. Mga no isuday ta ti pakaalaan na iti sakit na anak ko. Adakon pa niyang bakit? Kumusta mat dagiti mula talakay? Kasi ti sigod bakit? Naglalang to ti mula ta. Ngamin, may aywanan ang saya. Nasaya at matangarod no kasta. Agina na ka pa, ta itimplan kay ti kapim lakay. At damat ti kamote, isulangan ti kapim. Nay, nangalami ti kamuti bakit? Awan mo ti mula ta kamuti. Inyeg ni nanang itay. Nakasta, may gani nanang idawanak. Wen, sapsapulan na ka. Tibilin na, kat di mo kanuunay ti agbanog. Agina na ka mat, uray sagpaminsan laeng. Sayang ti malpas ko mga trabaho bakit nakasta? Husto ni nanang lakay. Masapul nga ginana tayo, takasapulan mo't ti bagi tayo ti inana. Malpas tulat ta ka di ti trabaho. Ala. Uwi na. Itimpla na nga ro din iti kapik bakay. Mabit lang ang terwar ko ti kamote. Si ganti lumabas pa rin, Nardo. Dumugas ka ba, Ay nawang, adda magang bilyaraman pare Julius. Adda pare. Hey, kabarbaro day da. Di mayan no, damot ang tibilyara maray. Mabalin mo't lang ang negosyo na ita pare. Ay, uwi na pare. Pagliliwan mo't lang no na duma. Saan na masapula dumayo dita. Dita kabang ibara barangay. Tapno makapagbilyard lang. Pudnulayo na ito ko ng pare. Umay ka nga ro, dita agbilyard ta pare. Ipastor ko ba tinuang ko pare. Dumagas ka to dito, no malpas ka pare. Wan pare, makitan to man. Dumagas ka lang ta pare. Urain ka ta agbilyard tawin. Kalpasan ti pa nagtrabaho. Nay, apaya kasta tila nga maray. Kasla madanagan ka unay man. Surutak man nila kay kumare. Napanlaang nangiwayway itinwang aging gaita. Awan pa'y mata nagawid. Madanaganak, ang mga no adadakas ang napasamak kenkwa na ditadalan. Ket no nalabsak iti ayanda pari Julius itay mare. Ay nawaw, anya ti aramidan ti asawa ki Jay mare. Madama nga agbilbilyar da mare. Anya? Wen, ada nga min ti ginatang ni Julius, iso ti pagayayaman da. Isumot lagayam nga aging gaita kat di pa'y nagawid.
Kunaklakit din no na isagmak mo dita. Paginanaan na mo kidi amaray. Naglaunay mo nga nila kay mo. Sa bagay Tinasayaat. Saan na ang maliwayan ti responsibilidad na maray? Saan mo't adakas ti aginanakay? Pare Julius, rabihimot ka man. Naskin nga gawid akon. Lasarang da ito, yan pare. Inton maminsan tumanin pare. Sigurado nga uray ni bakit ko di balay. Paminsan lang mat pare. Sabi sa anak kapag pakatagan ko pare. Ay nawa, di ka pa under pare. Nariyatag baling nga under di saya. Ay, sana kasta pare. Tsak lang kahit amadanagan ni bakit ko niya. Isupay kit di pa ka-stressan na pare. Sige. Mawatang nga kiti. Nala, agaw dyan nga ro din pare. Ang mga pagsasawan na ka ni bakit mo. Into maminsan tumanin pare. No saan na ka busy, hoy. Umayak to, tag-billar tamarin. Basta way ka lang dito balay pare, ha? At akanayon dito, hoy. Pasensyakan bakit? Narabyahanak mo tayo. Nagbilyar kami ni pare Julius. Wen, amok lakay. Ay, nawawa. Sano anak mo bakit? Imbaga ni Marilinda kanya. Di ka gungay. Di bali taitalaang matmanon lakay. Ay na, pagyaman aklaw na bakit? Naimbagla ang apagina na amot lakay. Tinapatag, kat di mo aramida na bisyo ti bilyard. Saan mo't kit di bakit? Liw-liwami lang iti kumpare. Nala, agpilis ka nga rodan tamangidasarak iti kananta. Ay nawaw, di ka pa ilang nangan bakit? Saan pa'y? Inururay ka, tagid dan tamangan. Alas 10 mo't gaya man bakit? Naldawanak mo't tayo. Okay lang day talakay. Ay, ibaon ka pa'y man agumatang iti asukar kan mantika. Naibus ka diti ginatang mo di sentro. Naibusan lakay. Nila, mangtag ka nga rot iti may gatang. Tasya akong timapan gumatang bakit? Agpayong katan nakapudpudot launay. Sa bali ti tiyempo na ita. Uwin bakit? Aramatat tinalawa pa yung ta. Uwin ano usamuhan? Diyak pa'y ngamin masangot ti agpalingke. Di bale, agpalingke akto numawaya anak. Tapno di ka mabannog amapan iti tersena. Kan tapno makatipid tamatlaang. Madaman samot ti bilyard diyo pare. Uwan pare. Ay, sa dito ti papanapaya. Dumagas ka ba at makipinos tata. Ha? Saan pare? Imbonak ni misis ko. Gumata ka no iti mantiga kinasukar. Umay ka kit, di tayo ipos. Tamti igata mo kuma. Anyat amum ngay. Amangan agdubli mo agtripli pekit iti kwarta. Nga ta pare. Saan tayo amaamuan di mo padasin pare. Numangabak ka di maya. Manayunan ti mantiga kinasukar agatangin. Sigurado maragsakan pa ni misis mo. Ado kayong sa mga gayahin pare. Ayuin Ala, umay kakit di pare ta makipustata. Yes! Nangabakak mo rin pare. Unak to, metken ka. Kita nagtriple ti kwarta pag mantika kipang asukar, yo. Hungarod pare. Pare, kanak marikit di iti balato. Mangtidak iti sa nga gasot lang pare. Ay nawa, uray man basta da pare. Dahil baglang nga, dami ti ipustak. Awatom ti sa nga gasot. Tamakipinustak pa pare. Ang mga numangabak manin. Nayunam ti tayong ngamin. Tapno dakkel tumet ti pangabak mo nukwa. Ayun na pare. Times 2 ti itayak kita. Nay, dakkel sa mo ti parikot bawan ako. Kasano? Kat di matan agawid day dyan nardo nanang. Abangan, ano ti trabaho na iji gardinyaw nakaw. Saan anapan iji gardin nanang? Amangan kunak no di magasmanan iji bilyaran. Imbaon ko lang agumatang iti mantika kan asukar. Ngamni, awan matan nga agawid. Ay nawaw, ay nukasta. Adagayam nila kay mo iti ayan da Julius. Lima basak ijay itay, kaadaw ti agpupusta. At dalakit di dyan makipinpinusta nanang. Ay, narigat no masursuro ti asawam ti agsugalan nagkaw.
Mga no aramido na bisyo day ta bilyard. Day tangarod nanang. Mapan ko pa'y mansukunan. Agbati kayo pa'y dito'y balay. Ituloy tayo ti agsarita inton madamdama. Ne, kanya tar aramidong dito bilyaran bakit? Umay kasukunan lakay. Mabitlahan Tsak pa'y nabawi ti kwarta na habak kanya. Anya? Sayang. Diretso ti panghabak ko itay. Hindi ko nagbak to zero kiti. Agraman po unak na iraman pa yun bakit? Ay unay kan lakay. Sayang ti kwarta nga ipaabak mo. Kaya't kulaan ag-triple bakit? Agawid takit din lakay. Siya kung timapan gumatang iti tersena. Saan bakit? Sana mabaling nga agawid aging ga sa anak anang habak. Ikanak man pa'y kaditi pustak. Ay nawaw, kitaam Amangan numaliwayam ti mulat Ne, Maripanyang. Anong ti sprayer? Siya kung ti mga sikaso kadagiti mula mi mare. Anya? Ala, nilakay mo nga Mare. Aday dya bilyaran mare. Ay nawaw. Anya iti aramida na ijay Mare. Makipinpinnos ta mare. Awanon, nalipatan na nga at damulan na. Ala, ibagam nga agawi dun Mare. Narigat ti kasta. Amangan no maipusta na amin ti kwartayaw. Ay, day tangarog ti pagdandanagak mare. Manungal daw na ijay. Ngam di na matan malagip ti agawid. Pagbalinan na matan na bisyo na day ta bilyard. Ala, no siyak ti sika ay. Inakguyo dunun Inaramid ko day tan mare. Ngam awan latamot. Agpatangkan mare. Saan ka nung agawid, aging gaadi na mabawi ti kwartami nga inpaabak na. Ay sawanon Amangan numanayunan kit di pa'y ti maabak ken kwa na, Mare. Nasayat mo tanagawid ka. Umayak lang agdigos bakit? Ay nawaw. Tabilyard samat tantin into naram. Kasano nga'y ti garden kan dingwan at arakan talakay. At dakamot bakit? Sikapay lang ati makam mo. Ay unay kan nardo. Sipod adda ti bilyaran ti kumparim. Isumatan ti papapanan ti oras mo. No mga bakak di mairanog kang tumutlaan. Kasano no di ka mangabak? Agdanto ka di bakit? Relax ka di lang. Ay na, nardo aya. Manunghal daw mo dito'y bilyardan, pare nardo. Urayak ang mga bakak pare. Awan di itayang pare. Naibus mo tinti kwartam. Ipustak ti gardin mi pare. Ha? Anya? Uwan pare. Ay, pare. Narigat ti kasta. Ay nawa, nalakalaan pare. Sikagid di mo. Ipustak ti dua talo na gardin mi pare. Numakabak. Isubliyo amin ti kwartak. Numangabak kayo may. Kukwayo tinatang ana imulay ti dayja garden. Ay, amakan numakaungit ni misis mo pare. Saan nga gutay jay? Kita mangkit saan ng umay dito bilyardan pare. Ay sus, no maamuan na nga impustan ti dua talo na gardinyo. Sigurado makaungit day jay. Sakmat tinagmulat jay pare. Sa maysa, tilaang na imula ti ipustak. Saan akaraman ti daga? Alaman laingen. Siga ti makam mo pare. Di na to iramraman ha. Maripanyang, saan ka di ba nagaw-awid nila kay mo? No agawid day jay. Agsublimat la adagos iji bilyardan mare. Ay nawaw, nalipatan nan samot tun ti garden na Mare. Ay talagaan nalipatan nan. Iso asyak langan ti agunggunay mare. Makapauma, tauray anya ti bagbagak. Awan mo dengdenggen na. Ide, masapang agtrabaho. Ag-flashlight no daduma. Ita ay naawanan Mare. Ultimo mangiwayway itinuang yu di nansapay mo maaramay. Ay, day tangarod mare. Bilyard matan ti papapanan ti oras na. Tamakita mare. Amangan no naabak mananday jay, iso nga awan pa'y anagawid. Asano nga data pare Nardo? Naabak ka balin. Kukwa kung tinaimula ti gardin mo. Dagiti lang naimula ti kuwa pare. Saan akaraman ti daga? Win ka di pare. Amok na ita. Mapalin na makita yung madamdama pare. Ayun na pare, okay lang man. Amo ka din ni misis mo nga impostam ti dua talo na gardin yun. Ibagaktukin ko na pare. Di bali tatilangot na imulay ti dua talon ti impustak pare. Ado, tinabating apitin mo lang.
Talaga nga agar-aramid kasi ka, Nardo. Ay nawaw. Anya ti pagpungpung tutam ay bakit? Asino tinangibaga nga ipustam ti garden ta, ah? Ay na, saan mo't nga amin bakit? Tinaimula lang iti do atalon ti impusta. Uray pay, sayang ti maapit ijay. Sapay nangina ti presyo tinateng. Iti agmula tayo manin ah. Aglablabas kan lakay. Kontrolam mat ah. Kunak no liw-liwayo lang day ta bilyard. Apay a pinagbalin mo mat na bisyo. Awan ah, isudan ti agnumar iti nagbambanugam. Inapit minti nating mo pa Rinardo. Nangina ti presyo ita. Un nga ro, iso tinangag ko iti radyo. Medyo dakkel ti nasingir mi pare. No kayat mo, o may kamanin itong sumaro no. O kilaang kanyak no ti mula yu ti ipustam pare. Ay, saanan pare? Ay nawaw. Apay mo't pare, kunak man no kahit mo abaw yan dagiti naabaken ka. Saanan pare? Sa balak kitan. San anasayat nga ramida ka bisyo dahi tabilat. No umayak man itong maminsan manan. Makiaya maklangan pare. Saan ako na makipinustakin ka? Sayang met pare. Okay lang pare. Tinapatig ka sana ako na mahabak. At umot nga minang tikorta ngayon paabak ko iti dayta pusta-pusta. Gusto ni bakit ko? Aglablabay sa akong pare. Isorumbang akong trulo kong tibagik. Ay nawaw! Kasmay sa apadre di pamilya, priority laang kumati ipang pangrunam. Liklikam ti anyaman a klase ti bisyo a mabalin amang dadaal iti biyag mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyag. Mang tadray aw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Matuloy ka kading agpalingga ita Gladys, bakit? Wen lakay, apay, adda ka di ipagatang mo? Awan mo't kidi. Sinalodsod ko lang. Dumagasak pa iti pwesto ti gayom ko, sakbay nga agpalingkiak. Malumto siguro ati panagawid ko. Anya ti aramida mi tayo da Julie aya. Binilin nakpi man na pumasyar iti ayan na. No, sa anak abisi. Ang mga no, adala ang bataan na patag nga ibaga na lakay. Kita amot bakit Di ka agpakarabi Nang runak at delikado ti panawon ita. Wen, awan ti pagdanagam. Agawid ak tumot laang adagos kalpasan ti lakad ko. Pasensya ka no pinaguray ka, Mare. Okay lang, Mare. Maawatak mo't. Adumot nga min ti customer mo, anas ka nga si Kasun, Mare. Italaang manan, Mare. San mo't nga inaldaw? Lakom ka di amin dagita naka-display, Mare? Ay, uwan, Mare. Amin ang makitam. Lakok dagita. Di, dakkel mo ti puunam ka dagita, Uwan na, Mare. Nagkapupay itilong ti daduma. Ay, nawaw! Nagingi na mo't gayam ti presyo dagita lakom, Mare. Ay, una, tamayat ti quality dagita, Mare. Sana basta-basta. Agraman basit abag. Ribo ti balor na, Mare. Tulungan nakman kit di ngagla ko, Mare. Amok ka, ba nang dagiti daduma agagayam mo iti lugar tayaw? Anyang iti aramidok, Mare. Kasanwa matulungan ka? Aramidan kan a model dagiti plus size a bestida, Mare. Ay, no kayat mo, Anya? Model ko nam? Ala, sa anak mo tasikat,
Mare, amangan nung malugi ka laang mat. Awan mat dakas na ipadas mo, Mare. Agpicture ka laang. Kalpasan na, i-post mo iti Facebook. Kan, itag mo ti Facebook page ko. Tapno adu ti makakita. Kita dagiti ladawan mo, Mare. Bagay mo launay, dagiti bestida alakok. Ala, sigurado ka di Mare? Mamangan mo't no ulbudan na klaang. Ay nawaw, pudno ti ibagbagak, Mare. No makita dagiti babak ng ako marim ti ladawan mo, sigurado amanayunan ti customer ko, Mare. Bareng Mare. Kastoylangan, Mare. Tulungan nak ngaglako iti online. No adda buyer mo, ibagam nga umay dito'y pwesto. Mang tadak tulat ta iti gunggo ng, Mare. Ay, sige Mare. Sige, kasta ti aramidek. Ay, wan gayam. Alaam to'y isling bag kan may sa bestida. Tapno adda sample mo. Adda may pakitam kadagiti target customer mo. Ni, ala, awan ti ibayad ko kin ka, Mare. Ay, uray di mo bayadanan, Mare. Itad ko alibre. Sukat ti banog mo anang imodal kadagiti lakok. Bag mo ka di daytoy, bakit? Unlakay. Ay nawa, nagbas eh. Nakangingi naman. Hanggang mo iti 3,500. Hindi ka di madanagan. Saan ko aginatang data? Nangalam nga rod. Intan ni Mari Julie. Agraman ta bestida iti paper bag. Itan niya kumaaga po amang titi kumarim kain ka. Free item ko dagita, lakay. Inalanak ngamin a model kadagiti lako na. Model? Wala kay. Kita dagiti ladawan nga in-post ko iti Facebook ko. Lako amin ni Mari Julie dagita. Ay nawa. Bagay mo madgayam bagay. Pudnaw, lakay? Walmay. Bagay mo launay. Uray tsabi ka. Natayag ka may. Ay, diyak ko maamanugot. Taambok sa anak apasok iti standard ti may sa modelo. Ken sa anak asikat. Ang ipilit mo't ngamin ni kumare. Wala. Tabagay mo mo't gayam bakit? Special mo. Nagiti picture mo. Hello, Mare. Anya ti bagam, Mare. Mapandag iti kumarik iti pwestom ita, Mare. Nakita da ngamin ti in-post ko aladawan ko. Kayat da kanumot ti gumatang iti kasjay abistida, Mare. Ay nawaw, nagpartakkan, Mare. Adda-adagos customer mo. Uwan nga rod, Mare. Kunaptumot kan ka. Bagay mo, ti agbali na model. Oray sa anak asikat, Mare. Adumat ti followers mo iti Facebook, Mare. No siya klaang, Mare. Kurang dayjay No itultuloy mo ti agpost, sigurado amanayunan day ta, Mare. Dakkel to matibingay mo, no ado ti may refer mo a customer. Naimbag lang, damot maigatang iti bagas, Mare. Ay, wala. Kasapulan nga agdiskarte tayo itapanawan. Nakita ni ading mo ti in-post mo iti Facebook, Gladys anak ko. Model ka mat kaya man. Model ti plus size abistida, nanang. Bagbagay mo anak ko. Bagay mo launay dagiti bestida nga isusuot mo. Sana madlaw 30 titawan mo. Kas ka na teenager. Ninanang mat. Bulaan nakpailaan ngamin. Saan ka bulbulaan, anak ko? Ibagbagak lang tipod, no? Kurang lang iti kape day ta, nanang. Saan, anak ko? Alala, agtugaw kayo, ta itimplaan kayo iti kape, nanang. Ay nawaw, anya batan ti kastoy akawas ni Gladys? Masapul nga i-post na pailang mat. Apet ikaws ni Gladys akaruba bakit? Kita kasla ginatang na itimol, agraman ti bag na. Ay wulngag paisaw. Agin baba ng manan lakay. Siya di mo bakit? Agin babak na nga dagos eh. Sa bagay, ano tikas tatao,
Uray out of budget da. Gumatang dalata tapno adamay pasikat da. Kita lang ngamin bakit. Di mo pakibiyangan rin. Ay, awadlat amawk. Iti saan nga agbayag? Agrigat da kita lakay. Amangan no may lom-lom da pa'y di iti utang Kita lang ngamin. Di mo pakibiyangan ko na manang. Di ka magayam ti lumabas, Cora. Mabit madlaang tada sa ludsudag. Anya ka di dayjay, Sally. Apayakas di po post ti anak mo iti Facebook. Nagadua daw kas kadanya la dita. Sapay madlaw ang inginaan. Ha? Amangan mait no naggapo iti utang tinggatang nakadagijay. Saan na aginatang dagijay? Pagalaan na kumangay. Noan niya man ti makitkitam nga ipopost na lako ti gayim na dagijay, mare. In model na laeng. No daduma, dapay ti maawat na a free sample. No kasta. Modelo matanda dyan agladais. Wen, inala ti gayim na amang model kadagiti plus size alako na. Anya! Kasano ko mga agbalin na model na dyan agladais kat bilbilan magtabi pa'y. Anya jay kunam? Ay, kwa! Awan! Panawan kan! Ano pa'y tinaskin nga ramidag? Makapagkatawa talaga lakay. Anya di nakakatawa aya. Nigladay sa bilbilan. Inala ka no ti kumari na amudan. Anya kumaita. Ay na. Itikas jay alangana. Di na bagay ti agbalin amudan lakay. Unay ka nabakbakatan. Saan mo't nga amin amudal katsikseng. At dadagiti tsabe wano plus size. Ng bagay dalatama piman. Kasano kumamay bagay kenkwana, bilbilan ke nga raud. Ay, agsarling ka man si Kasalay. San mo na ti bilbil ti sangkay bagam dita? Ibagbagak laang mata, ti ada iti kaunggak lakay. No ibagad ako retritarupam, anya ngay matimariknam. Way, saan ka atsabe? Saan ka bilbilan? Ngam kuretritan takudil mo. At least, Jack, sexy ak iday. Saan akas kinigladays a plus size lakay? Nagado ka mo nga babakitan. Di sikan di siksay, sikan di pepektaw. Wala ka man lumapan kayo tayo ti kumari may tabakay. Jakon kayat lakay. Kasanon nagiti bagan bestida nga imodel mo kuma. Ang mga no adaman ng ti ibagat ti bakit akaruba talakay. Ni Nana Sali. Wen, imarmarites na kano abilbilan kan tsabi ak. Saan ko kano abagay ti agbalin a modelo? No siyak ti si kabakit. Di mulat ta ni kaskaso. Tinapatag kat addalat ta agurder iti lako yu iti kumarim. Isupay kit din na pagsaksakitan tinakam ko no adaman ng ti manggag ko lakay. Ang sika noon niya ti plano. Iso ti masurot. Useless madlaing agpaiso. No day tapay kit di ti pakay-stressam. Awad matan ti makitkitak nga ipupost na dyan ang Gladys lakay. Ay nawaw. Biyag sa amot tindi Gladys ti bambantayam si ka. Wan taga-sambanday ta. Model ka no kasjay ti pamagina. Di na bagay ti agbalin na model. Dahito ti kanayo nga ibagbagam. Makauba ka. Ay nalakay. Saan ama ka ay ayaw iti mata no bilbilan kan tsabi ti model. Naibagak ta saan amalugi ti gayim na. Di ta ka man langin. Nagadong amang. Di ka matimay idilones, mare. Di mo pa'y replyan ti text ko kan ka. Jakon kaya ti agbalin a model dagiti lakom mare. Ay nawaw, apay mat. Nagaduti sa o dagiti chismosa iti lugar tayo mare. Di mo latta ikaskaso ida, mare. Sayang mat. Sapay ado dagiti agur order kan ka.
Nasakit mo't ngamin itirik na tikas jay nga ibagbagada, mare. Bilbilan kun tsabi akon kunada mo't tun, mare. Ay na, mare. No siyak ti sika, ituloy mo kit day. Di ka agpapiktar. Bay ama ustal da, itinakaro nga apal da. Isupay apa ka istresak, mare. Apay ngamin nga istresam ti bagim, mare. Di ka agpaabak, mare. Bay adagiti bashers mo ti ma-stress. Itay pa'y nga urayik ti desisyon mo, mare. Ado ti simmangpet a koleksyon ko idi napalabas alawas. Plus size ti daduma. Mare, anya nga tano, gumatang kalaangan iti manikin. May mayat ano si katimang isuot. Tapno realistic. Kan makita ti husto a fitting na, mare. Awan mat ngamin ti plus size a manikin. Puro sexy matyada. O sige, mare. No kasta, ituloy mo ti agmodel kadagiti lakok. No siyak ngamin, nakutungak malaunay, mare. Awan man langan, mare. I-model ko, tapno realistic ako na, mare. Agya man naklaunay, mare. Mala, agsagana ka nga rudan, tapitsuran ka inton madamdama. Ikamat ti lumabas, Gladys. Anya ngay mananta nakasupot ngay nyawid mo. Siguro, bistri na mananda kita. Isungag pa iso na nasali. Ay nawaw, komporme matyar aramidam. I-model mo mananda kita? San mo tadakas? No kayat ko ti mangi model kadagitoy lako mi, nana. Iti kastalangam, di ka mabaan. Anya ko matipagbainak. Tinapatag kat disente dagiti bado nga isusuot ko. Sa maysa, oray no ibagayo at tsabi kan bilbilanak. At least, bagay ko lat tamat. At dalata dagiti mayata gumatang itila kumi iti kumarek. Kas kalapimpe man iti kasdangar aramedam. Apay, awan ka din ti kanunyaw. Nana Sally, no awan tinasayaat nga ibagayo, aguli magkailatan. Diyo dadaalan ti aldaw ko. Ay nawa, kunak no isardang mong timang i-model iti lako ti kumarin, bakit? Api nga datin nyawid mo sampal. Lakay, husto ti kumarek. Rumbang lang nga sa anak apa-apektar iti ibagbagadag iti tattao. Sayang nga agpayso ti maila ko mi iti Facebook no isardeng ko ti agpost. Sapay realistic aladawan ti kayat dagiti customer mi. Gasta, bakit? Di mo ipalubos ang ma-stress ka. Bayam nga isuda ti ma-stress. Wen lakay, nang runa daytaan na nasali. Ay, wen kayam, naalak ti komisyon ko iti kumarek. So, gimatangak iti naiman sa pangrabiyanta. Makitam da ita. Maya, ti resulta dara aramidam ba kay? Itultuloy mo lang. Iso pa'y a source of income mo. No kasta, dakkel magayam ti bingay na kadagiti may lako daba daw. Asinaw. Ni Gladys sa karuba lakay. Nakita ka tin post na iti Facebook. Isumot lang ti naibaga nila kay na kanya kadi na minsan ang nag-istorya kami. Ado kanumot ang tisuki ni Gladys. Sa bagay, manuabulan mo tangar aramidin na dayta. Makitam dayta. Day tao ako na maatsabi kin bilbilan. At dati income na. Si Kangay. At dati swildam iti katsitsismis mo. Ni, anya tiraramidin nyo dito'y balay na nasali. Kaya't ka makasarita iti personal, Gladys. Maipapan iti anya, nana. Ay, pasensya ka na. No inoy uyaw ka iday. Ay, kambal iti kasjay nga inaramid kaw.
Amaw ka na pasagtag tirik nam. Agtugaw kayo pa yatag kape tayo, nana. Ay, saan mo't akape ti gagarak? Kaya't kulaang ti dumaawat iti pamakawan mau. Pakawanan kayo laeng no agkape kayo pa'y, nana. Ay, nawaw. Masapul ka di pa'y? Wena, tapno maramanan nyo mo ti komisyon ko kadagiti la kumi iti kumarek. Tauray chabi ak. Effective lak tamot ti modeling aramidek, nana. Ay, nawaw! Di ka agoy uyaw, liklikam dagiti dakas abalikas, laglagipam akas kadakwada, saan kamot a perpekto. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan kapayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! At dama ti inyag da video okay tayo da anak kao. Abangak day tatang. Ay nawaw, isupay kida gastos. Tapno adda ti pagkantaan tayo inton bigat. Kasangay yo inton bigat kat. Manungay ti abang na rayta. Di yun sa ludsudan no mano. Siya kung ti makaamong agbayad. Sigurado ka anak kao. Tatang, di ka madanagan tag-sweldo ak inton Lunes. Iso na lang ta. Amangan no agreklamo na iti karuban no ag video okay tayo. Itian niya kumaga pong agreklamo da. Katunggal adag birthday dito'y lugar tayo. Saan amaawan ti video ke? Sa bagay surutin tayo laang ti karfyaw. Tapno awan ti riray. Ay, Alberto, mutoy man ta tsinelas ka. Sa dino ti papa ng Filipa. Kunak man no maturong kan. Kasano ang makaturog da tao katingat aldaw nga agbidbidyo okay ti karuba? Berti nga min ni tatamani ita bakay. Aya? Way, nalipatam ka day. Nana, naggapuak mo't iti ayan daloy da iti agsapa nga maawam mo't tinadakamat na kanya. Amangan no para kadakwada laang tinluto da Ha? Nawing gatang da iti makanti abang ti video okay o di may mayat pay. Mabsog kung natalnapay taglawlaw. Sika agad di mo't bakay. Amumbat nga uso ti video okay dito lugar tayo. Kaduan kit agpa-video okay. No adda ti birthday. San lang adaloy da. Wala. Ngam nakasapsapa mo tanday ta video okay da. Tingat aldaw lakay. Ay, mapanak iti ayan da. Takasaritak manday ta aloy da. Ay nawang, sika magaya Mari Pilipa. Umay katagkanta ka mat. Adamo lang merienda no kayat mo tiag merienda. Sa anak nga imay, tapno maki-video okay ak, when no maki-merienda ak. No saan? Anya nga ruti gagara, Mare. Mabalin ka di, nga idipon nyo pa ilaang dayta video okay? Ha? Makatitilang no amoyo laang kuma. Saan mo't unay anapig sa Mare? Ay, manggag nga raw, ije balay. Sa anak kit di pa yun na makaturog. Amumat, amanula ang ametro tinagbabautan ti pagnanaudan tayo. Italaang mo't Mare. Di ka madanagan. Kasta nga rudan? Tingat aldaw agbibidyo okay kayo? Makadisturbo kayo, Mart? Ay nawaw.
Ipakat naman ang ti kinatangsit na. Ni, inidap yung matan ti video kay tatang. Wala, sa kaslang makaungat ni Pilipa kabayat ti panagsarita yaw. Tika ni video okay ti mga kagapaw. Wan tatang, di na maawatan mo't. Di balay, orasan tayo nag-video kay anak ka. Ay nawaw, sayang mo't ti abang nga nabayadan tatang. Tinapatay kat sa nagumura ni Pilipa. Nangruna pa'y kaadalan tayo, ti iskinitay, ti sangwanan, ti pagnanaidan ta. Ay natatang, simruman ang ti kinatangsit de dya tao. Anya nga rudan nga iti aramidan dagiti bisita no saan tayo nga ag-video kay tatang. Eka, baya mo na video kay. Ag-istorya tayo latan na sa panawanan ti Riray. Idsardang yung mga adagos ti video kayo, idi kalmadloy da. Wana, time may nagreklamo ni Mari Filipa, nana. Ha, apay ka daw. Nalaaw ka no, katangat aldaw. Kano na iruam tayo na da video kay tunggal adag birthday. Jak man amoy ti deja tao, nana. Jak mat kayat ti kastagalad na. Impaka naman na dati kinatangsit na. Nariga nga may nakasarsarita na dya tao. Uray na saya ti panakisaritam. Maday ti panagsauna. Adan samot di tabalayda, nana. Ay, word! Adda, kasangsangput na lang itay. Sapay la kumaa. Tanangag na tinagsaritaan ta, nana. Barang makarik naman. Ano, sa dino ti pangipanam iti washing machine? Panagkunak kat may mayat no iti sangwanan tayo ti pangipwistuak iti day talakay. Kat no naglipit ti iskinita. Ay naman, umanay ti washing machine ijay. Pasalilang day tayo ti dalan. May mayat matlaeng no iti iskinita ti pangipwistuak. Sa anak amarigatan no kastang aglabaak. Ay, di ka gararamin bakit? Ang mga nagreklamo dagiti lumablabas. Ay na-relax ka laeng kadilakay. Siyak ti makaamaw ka dagiti karuba. Sumruman ang tikinatangsit mo. Na, makita ah! Nay, kita ang bakit? Nalipitan ti dalan, iti nairwar ti washing machine. Tinapateg at pagdalanan da. Isuda mo tin ati agad jas. Apay, hukam ayat iskinita. Agraman timbakan da duma kagawaan, inruar mo pa yun. Di mo pa kibibiyangan da kita si ka Alberto, ah? Ay na, di ka madlaang makapaglaban o kasta. Mabalinday ta. Siyak pa'y tikunam. Ay no. Panunutom kumamit, dagiti lumabas. Bakit? Kasano nung nadagsan, wano dakkel ti pinagkada. Ang mga nudida umanay. Santa na parikot day talakay. Ay ko iyan anay da mo ti bagbagidan, ah? Isarek mo kiti kita. Umanay day ta dito'y unag. Kasta nga rodan! Di mo kutkutsin da kita, no di mo kayat nga agapata! Ay nawaw, ayan nga itay timbakan planggana. Aday ti unag. Saan ka di ngayon baga? Adi mo pakibiyangan dagi jay, taaramatak mutlaang nga aglaba. Anda nga ron tilimabas akarubay tay. Ay ko imbagam kumaa, talisyan da? Ay no. Isupay kiti amalislis yan na kita gamit. Ang mumat adalan to iskinita. San apang ikargaan, wano pang idisplyan iti gamit. Makapirwisyo kamot piman iti karubay, iti kastangar aramidam. Iruwar mo titimbakan planggana, wano? San man nasyak ti butbut ngam? Na? Bakbakitan ka? Ngam kastabay lang mo ti kapanunutam. Nakabesot ka matanagawad. Kasanumat tatang, ado tinay salidi tadalan. Isupay kit di may lilisyan. Ay nawaw, di ka maawatan anak ka. Pinagbalin ni Mari Filipa apag dispyan ti iskinita tatang. Naglipit lang arudan, kinarkaro na pay. Anya? Ay, saan ang mabalin ti kastaa? Mapanyo kitaan tatang. Nagbalinan nga extension ti balay dati iskinita adalan tayo. Simruman nga tanti kinatangsit na. Kinasaritam ko maana saya at anak ko. Awan ti tao di tabalay da idi lumabasak. Kasaritak to numara na ak tatang. Di na kayat ti mapirwisyo. Ngam no iso ti makapirwisyo iti karuba na.
Kasla okay lang kan kwa na. Ay, una yan tikas tagalan tay tatao. Awan samot ti tao di tabalay damari Pilipa na Elena. Idi kalman payapad padaanak ida. Awan ngag paisaw. Napanda na ki birthday di kabangi nga barangay. Ada ka di masapul mo kadakwada. Ibagaklaan ko ano mabalin, kat saan nga iti iskinita ti pangikargaan da iti gamit na. Kaasi kami matalumablabas. Ay uwag, da itamot laang ti reklamo dagiti pada malumablabas. Di pili pati kasaritam, ta iso tinagirwar ka dagita. Iso ti pagapapaan da kanlakay na no dadoma. Makapaasar mo't nana. No iso ti madisturbo makaungat. Ngam no iso ti makapirwisyo, awan bibiyang na. Kasaritam to. Sigurado nga agawid day siya intun madamdama. Dusyak ngamin di makisarita. Nagaduman na sa una kanyak. Agraman personal abiyag ko kairamraman na. Nay, anya ti umay mo ibaga si Kaloy da. Mabalin ka di nga ikatan nyo dagiti gamit yu iti iskinita adalan mi, mare. Ay nawaw! Di ka aya umanay di tamaray. Nakutong kamay. Ay nawaw. Siyaklaang aya ti agdaldalan dito'y mare. Amumat nga adu tayo iti da ito'y compound. Maka-aksidente dagiti gamit yo. Nang runa pa'y nunadagsan ti awit mi, wano agdardaras kami. Alawanan! Kano nga rod amaikat dagita mare? Nay, makauray ka kadi, mate. Ikatin mintulat ta kadi. Ay kat, idardaras yo kumaamare. Ay ka, makauray kayo, kunak, mate. Isarok mo na washing machine. Di mo ikaskaso dagita akarubala kay. Tamakita Nangig mo ti pa nagsasauday ta Aloyda. Bastos ti pa nagngiwat na. Di ka mabuting bakit? Adudan nga agreklamo. Ay kabaya matagreklamo da. No si katagreklamo, masapol ang aksyonan adagos. Ngumno ka aruba tayo tagreklamo. Agpatangkan ka kiti. Kinatangsitan di kastangar aramida ma. Natangsit? Anya ko maita. Ay no, pakawanin na kapaw. Anya ngayon, inam abulan ng tinapalabas nga maging gaita na isalilat ta dagiti gamit da Pilipa iti dalan. Ay na talaga ang mauma akon eh. Ipalagip mo kinukuha na tinagsaritaan nyo iday anak ko. Nakatangtang si tabakbakitan. Naku nampay. Kasaritak to dagiti pada tayong agdaldalan iti dayjay nga iskinita tatang. Nasken ang masolusyonan ti parikot tayo. Di na urayan nga agkamang kami kadagiti masaknan. Anya ti planom kadagiti gamit mo na isali iti dalan may Pilipa. Ay na, makauray ka kadimot, Loyda. Ay nawaw, inam abulanan tinapalabas mare. Nay. Agpudno ka man kanyak, mare. Apaalam samot ti washing machine ko iti iskinita. Iso akasta ka? Ay saan apulos, mare? Ha? Si kalaang man tinaturod nga umay agreklamo akasta? Makapirwisyo nga rod, mare. Amumat adalan dayta. At least, saan analaaw ti washing machine ko? Saan akas iti video okay yo? Nukastang agbid-video okay kayo? Ay nawaw. Saan analaaw ngam na isalimat iti dalan? Ulitek manan, mare. Innam abulanan nga anos kami. No may katap no agreklamo, pumanaw kalaangan, mare. Awan ti oras ko para ken ka. Ay nawaw. Anya ti kayat mo ama pasamak, maray. Lagtun milaangan. Ay no kabaalan nyo, apay kit din na saan? Ay na, makapa-stress ka talaga. Ay nawaw, apa yan? Nagasgasan mo ti washing machine ko? Nabagtak pa yan, ti kalub na? Daitan, di bagbakin ka. Ha! Amuklatan no asino tinang perde iti washing machine ko. Sigurado aday jay Aloyda. Adangarod pamanagnig mo. Isula ang mati nagrekreklamo. Ha! Mapanak iti ayan data agsarita kami man iti nalapat. Ay, di ka basta nagpabasol kasta.
Ado tayong agkakaruba. Saan lang mo't aniloy dati karuba tayo Mariknak! Mariknak kat, lakay! Anya ti mariknam. Mariknak! Nga dati basol na! Sa balik at tituno ti boses na idinaudi apa nagsarita me. Bastos kamot anya, Loida. Ay nawaw. Apay akas tamot ng tibagbagam. Awan ti amok, abasol kukin ka. Amok asi ka tinang betak iti kalob ti washing machine ko. Anya? Sikalaan mo ti nagreklamo. Nay, kita ama. Di kag pabasol no awan pa maniknik mo. Iti anya kumaama kagapu abanugag ti bagik amang dadail iti washing machine mo ngay. Laglagi pam. Agul uli maklang dagiti daduma akaaruba tayo. Nga mapunpunwan damutan. Anya tamo tayo ngay. Ang mga numaysa kadakwada tinangarami diti kasta. Ha! Ireklamo ka iti barangay hall. Ay wana Alam mo bang ka? Sa anak amabuta nga may pabarangay. Sigurado mla nga da ebidensyam. No di mo kayat ti may babaen. Ay, awanan. Awanan lakay, naperdi ti kalob ti washing machine ko. Kunak man no dati pabarangay mo. Awan mo nga ro ti ebidensya nga ipakita kun ni kapitan. Tadya mo nakita no sino talaga tinang dadaol. Amangan no dagiti lumablabas Nauma da siguro may. Amo mga iskinita, pang-i-display pa lang, iti gamit mo. Ay, awan pa'y makatawon day ta washing machine kanyak lakay. Kahit, anya pa lang tararamidam. Na, kasla di ka mo masayangan iti kwartaan na igatang iti washing machine ta. Tinapateg, kat mabalin pa'y amausar. Wana, ngam pangit mo tuntilangana. Wan ata kagura nak no isir ko dagiti gamit nga in-display mit iskinita. Day ta ti ka naaban, ti kinatangsit mo. Alay, i-display amin ang gamit mo dito iskinita, tamakita man. Kasta pa'y laong ti bagamot. Imbis at tulungan nak amang isirak. No ididamo ko makit kasta tinaramin mo, di maya. Awan ko matinaperde. Ngaman niya tinaramin mo, inuray mo ang mapunwan dagiti karubaking ka. Pagyaman naman, tati washing machine, ti binagtak da, saan asika ti dinangranda. Ay, nawaw! Agbalin ka anasayaat. Saan ati kinatangsit mo ti ipakpakat mo. Iti kasta di da kaguraan dagiti kaarubam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti-script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.